üks-kaks kolm. Tere hommikust, head inimesed, kes te olete siia kogunenud. Mina olen Tiit Riisala, olen ohtlike ideede korralduskomitee esimees. Ja ma vastutan siis eelkõige festivali külaliste sellise ihulise ja vaimse heaolu eest. Et loodetavasti olete siin juba joonud Foodi Alleni poolt valmistatud maitsvat kohvi ja küpsetisi, et kel veel see on tegemata, siis tehke kiiresti ära, sest varsti me hakkame oma festivaliga päriselt peale. Siis vaimutoidust. Et see objekt siin, minu paremal käel, see on arhitektoon. Ja selle arhitektooni autor on Leonhard Lapin. Ja mõiste arhitektoon võttis kasutusele Kiievis sündinud poolakast vene avangardist Kasimir Malevich. Ja Malevichi jaoks tähendas arhitektoon tuleviku inimese kodu, tegelikult unistust. Ja me oleme siin ka täna selleks, et rääkida tegelikult meie tuleviku kodust ja unistada. Ja selle oma 92. aastal loodud arhitektooniga, mille nimi muuses on Rahvusvaheline Hansa Liidu keskus Tallinnas Viru väljakul, kutsus Leonhard Lapin meid julgelt unistama. Nii et... Ei, see on see. Just. No, saab aru. Et ühesõnaga kutsusta meid julgelt unistama, nii et tehkem siis seda täna siin. Ja lisaks me tahame oma festivalidel tõsta esile häid Eesti asju, aktuaalseid Eesti asju ja Eesti arhitektuur ja kunst on väga head. Ja meie eelmisel festivalil olid väljas Flo Kasearutööd, siis seekord on eksponeeritakse August Künnaputööd. Minu selja taga on maal tulemuslik köievedu. Ja seal eemal, kus seisavad Margus ja Gerrit, on maal mäng. Nii et nautigem neid. Need maalid on muuses pärit Augusti näituselt või toodud siia Augusti näituselt, mis on Raua tänaval tuletõrje majas. Tuletõrjemaja tornis avatud kuni 28. novembrini, nii et kel vähegi huvi külastage, julgen soovitada. Ja nagu ikka viime me läbi ka küsitluse, see on IRL-i kirg viia läbi küsitlusi, et natuke sajapärast panevad meie abilised siin liikuma väikse küsitluslehe. Küsimusi ei ole palju, palun täitke see ära, festivali lõpus korjatakse see kokku ja kõigi küsitluse täitjate vahel läheb siis August Künnapu album Elujõgi. Aga tänan tähelepanu eest ja kohe läheb nii-öelda päris tulistamiseks, et palun lavale Juhan Parts. Tere! Tere! Ja nagu ütles üks meie kõigile tuntud inimene, et tere Eesti, tere Tallinn, mina olen siin. Teie tulevane peaminister. Eelmine kord, kui me alustasime Ohtlik ideede festivali sarja, pidasime me seda siit umbes 150 meetrit eemal. Kõik ei saanud tookord osaleda, see oli Telliskivi loomelinnakult see hoone, mis oli võrdlemisi lagunenud räämas, aga ometi teda mingil moel sai praktiliseks otstarveks kasutada. Täna me oleme tulnud siia, mis on Vaba Lava uus hoone, see on sündinud nõukogude aegsetest varemetest, elegantne, esinduslik, ökonoomne nii energia kui ka ülalpidamiskulude seisukohast. Me usume, et see osa sellest loomelinnakust on sündinud heast usust, kodanike tegutsemistahtest täis häid mõtteid. Ja nende kahe hoone vahel ma usun, et on see ka meie unistus või kujutlus, milline meie riik võiks välja näha.
Me võime kõik mõttes mõelda, kas meie riik on täna rohkem see eelmine hoone, kus me pidasime maksureformi alast festivali, või see, kus me hakkame arutama riigireformi ka seonduvaid tabusid ja ohtlikke ideid. Üks on selge, et me teame, et Eesti riik ei ole valmis, ta ei ole kaugeltki korras ja on asju, mis lohisevad järele, krigisevad ja roostetavad, nagu näiteks see reformi voodi. Üle 20 aasta tagasi, kui te mäletate, võttis Isamaa ette riigireformi, siis löödi plats puhtaks, oli see loosung, ja nõukogude aegsest korralagedusest ehitati üles Eesti riik. Kuid me teame, et väga paljusid asju selles ülimalt tihedas 2 aastas, 90 aasta algus jäi tegemata. Üks nendest oli kindlasti haldusreform. 2004. aastal me ühinesime Euroopa Liiduga, me oleme 10 aasta jooksul osa võtnud või üle võtnud, võib-olla mitte niivõrd oma iseseisva peaga mõeldes, aga ka osaliselt sunnitult peale surutud väga palju institutsioone, protsesse, strateegiaid, arengukavad, bürokraatiat ja kõike seda 1,3 miljonilise elanikuga riigi jaoks. Meil on tegelikult väga palju hästi välja õpetatud ametnike nii riigis kui kohalikes omavalitsustes, kes tegelikult on üle võtnud sellise parketivõimelise halduskultuuri. Ilus, euroopalik, kuid selle taga me teame tihti peale on sõnad, aga vähem reaalsed tegusid ja eriti neid tegusid, mis puudutavad Eesti probleeme ja väljakutseid. 2016. aasta on esimene aasta taasiseseisunud Eestis, kus tööturule siseneb vähem inimesi, kui tööturult lahkub, ehk läheb välja teenitud pensionile. Seega järgnevatel 10, kui mitte 20 aastal me tegelikult oleme olukorras, kus inimesi töökäsi jääb reaalselt vähemaks. Ja küsimus on kindlasti, kuidas tegelikult hoida mõistliku tasakaalu maksumakse poolt rahastavate töökohtade ja lisaväärtust loovate töökohtade vahel. Eile täiesti juhuslikult ilmus ajaleht Postimees. Ja selles ajalehes Postimees avaldas siis 7-4 härrasmeest väga kokkuvõtliku artikli, nii nagu üks ajaleht võimaldab. Need olid Jaak Aaviksoo, Mart Laar, Juhan Parts ja Urmas Reinsalu, mis on 7 ja mida Postimees on pealkirjastanud 7 sammu majanduskasvuks ja riigireformiks. See ei ole kindlasti ammendav, need ei ole kindlasti lõplikud oma radikaalsuses või ka mitte radikaalsuses seisukohad, aga nad on sündinud 20 aastat ühel või teisel moel Eesti riiki teeninud inimese viimase 3 aasta ühisest tööst Eesti Vabariigi valitsuses. See on kokkuvõtte meie ühisest kogemusest, aga mõneti ka õppetunnid ja siis vaade tulevik. Ning eile ilmus ka Postimehe vahelehena riigikontrolli selline kokkuvõtlik aasta ülevaade, mis ütleb, et ja see oli juhus, et korras rahanduse kõrval on vaja toimivaid ideid lahendusi, alal pealkiri rahulikku arengut ei tohi segi ajada otsustamatusest tuleneva paigal seisuga. Ja riigikontrolli lisaleht lõpeb artikliga, omavalitsusreformil ei ole alternatiive, tegemist oleks just kui meie täna kavandatud siis festivali trükkisega. Nii siis me oleme täna siin selleks, et tõepoolest enne märtsikuised valimisi ja tulevasele valitsusele rahva poolt mandaati andes arutada ilma tabudeta, mida teha riigireformiga kogu oma tervikus. Ja nüüd ma annaksin siis sõna meie kahele esimesele nii-öelda
keynote speakerile, mille järel tulevad kaks väiksemat ettekannet ja esinejad juhatab sisse, nagu ka eelmine kord Anvar Samost. Palun. Ja. Jaak Aaviksoo. Palun lavale. Kultuuri- ja haridusminister, rektor, kaitseminister, haridus- ja teadusminister, akadeemik, mees, kes ütleb ja tegutseb reljeefselt. Loodame, et ka täna. Mees, kes kirjutas juba 2009. Aasta augustis teistele valitsuskabineti liikmetele. Citeerin. Meil on palju üksik küsimusi, mida me erineva tulemuslikkusega lahendame ja edukalt nii-öelda ära koputame. Ministeeriumides, valitsuses ja riigikogus, vürsti ja vasalli riigikestes. Puudu on aga üldpilt. Sitaadi lõpp. Palun. Aitäh. Lubate ka slaide näidata. Pange see esimene slaid sealt. Ja selle slaidi taustale ma siis püüaksin anda paar sissejuhatavat mõtet. Siin graafikul on alates 2004. Aastast tänavusse 2014. Ja järgnevasse 2015. Aastasse üles joonistatud Eesti, Läti ja Leedu majanduskasv. Ja paljuski see, mis ma räägin, on aktuaalseks tehtud või ajendatud sellest samast pildist. Mida sellest pildist võib järeldada? Esiteks võib järeldada seda, et kolm Balti riiki, vaatamata oma erinevatele valitsustele, erinevatele poliitilistele prioriteetidele, on arenenud nende aastate jooksul üsna ühtemoodi. Tõsi, aastal 2004 olid meie tasemed erinevad, aga ma olen siin selle nii-öelda jälgimise alguseks võtnud 2004. Aasta, siis kui me ühistasime Euroopa Liiduga. Eesti oli sel ajal, tõsi, Lätist ja Leedust umbes 10% võrra ees. Ühine areng on kestnud meil enam vähem kriisi ja kriisist väljumisin. Alates kriisist väljumisest aastal 2010, ehk siis viimased pea 4 aastat ja ettevaatavalt veel ka järgmine aasta, jääb Eesti ilmselgelt oma lõunanaabritest maha. Eelmisel ilma riigi
poolse korralduseta, riigi poolt kehtestatud reeglite. Ja seepärast vaatamata sellele, et rikkus luuakse inimeste tööga ettevõtjate ettevõtmisel, on riigil selles arengus oluline. Ja me näeme seda ka igal pool mujal maailmas, on riigid, kes on edukamad. Tavaliselt need tõusud ja langused on umbes 10-15 aastase perioodiga, on riigid, mis läheb, langevad sellest rütmist välja. See tagasilangus kestab kuskil 5-10 aastat, samamoodi tõusud, samas suurusjärgus. Mida tuleb tähele panna, need tõusud ja langused on pikemad kui valimisperi. Miks ma seda räägin? Ma räägin seda sellepärast, et me ei taha teha seda probleemi, millega me silmitsi oleme. Lihtsamaks ega ülemaks. Ma ei taha visata kivi oravate kapsaaeda või sotside või keskerakonna kapsaaeda. Probleem on laiem. Probleemi tuleks käsitleda erakondade üleselt. See on meie ühiskonna ühine probleem ja sellest mööda vaadata ei ole võimalik ühelgi erakonna. Seda võib teha, aga ma usun, et selline möödavaatamine lõpeb ka poliitilises mõttes ebaõnnestumisega. Eesti riik ja rahvas ei ole sedavõrd rumal, et ta ei saa aru, missuguste probleemide lahendamist ta poliitiliselt eliidilt ootab. Ja seepärast ma arvan, et me võiksime seda teemat püüda nii vähe partei poliitiliselt käsitleda, kui see vähegi võimalik. Loomulikult igal erakonnal on omad ideed nende probleemidega toimetulekuks ja me oleme omand poolt mõned vastused ka tänaseks ette valmistanud. Täna on juba siin tsiteeritud riigikontrolli ülemat riigikontrolli Rannar Karist. Paigalseisu tähelepanek on väga üldine. Võib-olla kõik Eesti kodanikud ei taju seda oma rahakotis, natukene palk tõuseb, elu majanduskasv on positiivne, aga samal ajal iga lähem analüüs näitab, et lahenduseta probleemid kuhjuvad. Ja kui me nüüd küsime, miks, siis ma arvan, et tuleks vaadata väga-väga üldisel tasemel Eesti riigil otsa. Miks Riigikogu ei suuda seda trendi murda? Miks valitsus ei suuda neid otsuseid vastu võtta? Võib-olla on meie riigi korraldusel midagi tõsist viga, mida me saaksime oma poliitiliste otsustega muuta. Järgmine slaid palun. Eesti avalik sektor. 138 000 inimest töötab selleks, et korraldada meie ühist avaliku sektorit. See on 20%, nagu juba öeldud, töötajatest. Arenenud riikide keskmine on 16%. Jällegi, ma ei taha lihtsustada, aga see on signaal selleks, et on võimalik avaliku sektorit korraldada oluliselt väiksema, viiendiku võrra väiksema inimeste arvuga. See on ka 3377 erinevat asutust ja ettevõtet, hallatavat asutust laste aedadest riigikoguni, Eesti Energiast kuni mittetulundusühinguteni erinevas vormis, kus avalik sektor on osaline. Selle pildi, riigi pildi on tänuväärsel moel ära teinud Eesti koostöökogu, ka nemad on riigireformi teemaga pikemat aega tegelenud ja ma väga loodan, et nende ettepanekud riigireformiks, mis selle aasta lõpuks peaksid ilmuma, aitavad kaasa nii debatile kui ka lahenduste otsimisele. Järgmine slaid palun. Oleme oma riiki üles ehitanud ja korraldanud õigus riigi teed minnes. Eeldame, et Eesti riik tugineb põhiseadusele, põhiseaduse alusel antud erinevatele seadustele ja sealt edasi määrustele, mida meil antakse valitsuse ja ministrite tasemel. Meil on täna 374 seadust, 1200 valitsuse määrust, 2500 ministrite määrust ja iga nädalal, mitte igal töönädalal, vaid igal nädalal võtab Riigikogu vastu 2-3 uut seadust või seaduse parandust. Iga üks, kes veidigi neid seadustele lähemalt otsa vaatab, jõuab järeldusele, et me oleme kohati jõudnud absurdi. Siin on üks näide. Pole tähtis, mis seaduses, aga seaduse tasemel on Eestis sätestatud laste asutuste sisehindamine.
lasteasutuse sisehindamine ei ole veel kõik, mis seaduse tasemel on reguleeritud. Seaduse tasemel on reguleeritud, et lasteasutustele pakutakse sisehindamiste küsimuses nõustamist. Paragraf 24, terts lõige 1. Lasteasutust nõustatakse sisehindamise küsimustes. Nõustamise eesmärk on anda lasteasutusele soovitusi lasteasutuse sisehindamise kohta, analüüsides, kas sisehindamisel on lähtutud käesoleva seaduse paragraf 24, 2 lõikes 1 sätestatud eesmärgist. Niisuguseid regulatsioone on sadu. Iga niisuguse regulatsiooni ülalpidamine maksab sadade inimeste tuhandeid tunde tööd. Selliste regulatsioonide põhjal valmistatakse ette järelvalveakte. 30 lehekülge järelvalveakti, millele mina alla kirjutasin, pani niisuguses seaduse alusel sulges Tartu parima lasteaia. Balti Kaitsekolledži ülem tuli minu juurde ja küsis, et miks te selle lasteaia kinni panete. Ma võtsin välja oma enda käskirja koos 20 lehekülje bürokraatlike seletustega ja sain aru, et paragraf 37 lõige 2 punkt 4 on täitmata. Kindral Kiili ütles, et see on Tartu parim lasteaed. Küsisin siis Tartu linnast, öeldi, on jah parim lasteaed. Aga järelvalveakt ei põhinenud sellel, kas on hea lasteaed või halb lasteaed. Ta põhines lasteasutuse sisehindamise ja lasteasutuse nõustamise sisehindamise küsimus regulatsioonile. Miks ma seda räägin? Ma räägin seda, et me ei jõua seda riiki kanda. Me ei jõua seda riiki kanda tema mahu tõttu, mis väljendub inimestes, asutustes, keda me peame üleval pidama, kütma, katma ja toitma. Aga teine, vähemasti sama oluline koorem on seadustega loodud kohustused, mida kodanikud, töötajad, ettevõtjad peavad kandma. Mitte tootliku tööhulk tänu rumalate regulatsioonidele on ilmselgelt ületanud mõistlikkuse piiri. Palun järgmine slaid. See, head kuulajad, on 2015. aasta riigieelarve. Leidke see aeg, lugege seda eelarvet, ärge liiga palju lugele, see on tervist kahjustav. Sellest ei ole võimalik aru saada, mille jaoks Eesti riigikogu raha eraldab. Kui te loete läbi ka 400 lehekülge seletuskirja, siis te saate natukene aimu. Aga näiteks seda, kui palju raha eraldatakse teadusele, rääkimata sellest, mida selle teadusega tehakse, mis see eesmärk on, sellele te vastust ei leia. Te ei leia sealt ka vastust küsimusele, kui palju kulutatakse näiteks tervishoiule. Või põhiharidusele. Tegemist on bürokraatliku dokumendiga. Aga mis veelgi huvitava? Meil käib tõsine vaidlus riigieelarve vastuvõtmise üle, kes keegi on kunagi kuulnud arutelu selle üle, kui valitsus ja riigikogu kinnitavad möödunud majandusaasta aruand. See, mida me saavutanud oleme või ei ole saavutanud, see ei paku praktiliselt mitte kellelegi huvi, sest tähelepanu on suunatud uuele rahastamisperioodile ja uute, veelgi suuremate summade väljalöömisel. Need ei ole tõsiasjad, mis ripuksid ära üksikute poliitikute või isegi terve valitsuse või riigikogu heast või halvast tahtest. Need nähtused, mida me ilmselgelt õigesti hindame, kui takistusi Eesti ühiskonna arengul, on olulisel määral tingitud sellest, kuidas me kõige üldisemal tasemel oma riiki oleme korraldanud. Riigikogu. Riigikogu tähendus kahaneb. Riigikogu põhitöö on seaduste vastuvõtmiseks kujunenud. Nende samade väikeste paranduste ja täienduste, mida täidesaate võim üha uuesti ja uuesti ette paneb ja mis valdavalt koalitsiooni häältejõul ka vastu võetakse.
enamus nendest seadustest ei muuda tuntaval määral Eesti elu. Küll aga lisavad täiendavat koormust. Samal ajal strateegilised küsimused, strateegilised dokumentid, mida ka vahel Riigikogu vastu võtab, need tegelikult vajuvad unustuse õlma ja enamusi Riigikogus vastu võetavaid strateegiaid tegelikult ei täideta. Ma ei tea, et oleks kordagi tõsiselt analüüsitud, kas need eesmärgid, mis on püstitatud strateegias, on saavutatud. Seetõttu Riigikogu ei tegele strateegiliste küsimustega. Ja olgem ausad, ega ta selleks ka väga võimeline ei ole. Küsimus ei ole selles, kas seal on head või halvad saadikud, aga seal puudub lisaks saadikutele tehniline kompetents ja vähegi tõsisemate küsimuste aruteluks saab Riigikogu sisendit ainult ministeeriumide kaudu. Seepärast ma arvan, et kui me tõepoolest tahame Riigikogu muuta tulemuslikumaks strateegilistele probleemidele orienteeritumaks, siis teeme ta väiksemaks, teeme ta kompetentsemaks. Võtame sinna ametnikena tööle rohkem inimesi, kes oleksid võimelisemad sisuliseks tööks komisjonide tasemel. Paneme rõhuasetuse arengukavadele ja vähem seadustele. Jätame palju sellest, mis on seaduste tasemel kirjutatud määruste tasemele ja valitsuse otsustada ja tegeleme Riigikogus ükskord tõsiste väljakutsete ja küsimustega. Oleme ette pannud ka mõtte, et võiksime teha ühe revisioni sellest, kuhu me oma riigi reeglitega oleme välja jõudnud, võtta vastu seaduse, luua Riigikogu juurde mehhanism, analüüsimaks seda, missugused reeglid, missugune elukorraldus on mõistlik, mis ei ole, ja selle seadusega loodud mehhanismil võiks olla õigus seadusandlikuks algatuseks otse parlamenti, selleks, et muuta see üha bürokraatsemaks muutuv niisugune, no, ütleme siis nõiaring. Rahvahääletust võiks rohkem ja julgemini kasutada. Täna on ta seotud Riigikogu hirmuga, et kui rahvas ei kiida heaks otsuseid, siis peab Riigikogu laiale minema. See on üks koht, kus ma arvan, võiks põhiseaduses niimoodi otsa vaadata, et see hirm võetakse maha ja tegelikult olulistes strateegilistes küsimustes oleks võimalik korraldada rahvahääletusi eelkõige silmas pidades neid tehnoloogilisi võimalusi, mis ajaga juurde tulevad, ehk siis e-hääletuse vormis. Valitsus. Olen ise väga kindel selles, et üks kõige suuremaid probleeme seisakuks ja lahendamata probleemide kuhjumiseks on see, et Eesti valitsuskorraldus ja Vabariigi valitsuse seadus ei võimalda tegelikult efektiivselt lahendada ühtegi küsimust, mis kukub kahe ministeeriumi vahel. Aga teades, kui läbipõimunud on tänapäevane ühiskond, siis enamus tõsiseid probleeme ongi mitme ministeeriumi lahendada. Natukene on olukord parem siis, kui need on ühe erakonna ministeeriumid, aga see struktuur, kus valitsus koosneb sisuliselt sõltumatutest ministeeriumidest ja minister on eelkõige oma ametkonna esindaja, tema poliitiline tulevik, tema edukus, kaasarvatud avalik retseptsioon sõltub ära sellest, kui hea peaõpetaja ta on haridusministrina või kui hea arst on ta meditsiinivaldkonna juhin. Me peaksime astuma samme selles suunas, et valitsus ja ministrid suudaksid otsustada terviklikest riiklikest huvidest lähtudes. Ma näen siin kahte olulist sammu. Esiteks, konsolideerida ministreid kabineti tööle oluliselt suuremal määral kui ministeeriumi juhtimisele. Ministeeriumi juhtimisega saab kantsler suurepäraselt hakkama. Eriti kui minister oskab talle anda suuniseid, kohustuslikke suuniseid, poliitiliselt motiveeritud, põhjendatud suuniseid, aga need suunised peaksid sündima valitsuskabinetis tervikuna. Ma pean täiesti mõeldavaks ka varianti, kus ministri tasemel määrused üldse ära kaoksid ja kõik määrused antakse valitsuse poolt. Praegu on paljudel juhtudel ka ministeeriumid annavad määrusi, mis on, no ma julgeks isegi öelda, kahjustavad teiste eluvaldkondade huve või siis dubleerivad neid. Meil on täna kaks süsteemi koolieelsete laste hoidmiseks, kasvatamiseks. Haridusministeerium peab lasteaedu, sotsiaalministeerium peab lastehoidu.
kaks paralleelset süsteemi, kaks erinevates kontseptsioonidest lähtuvat lahendamist, mis omavahel konkureerivad ja ühtse lahenduseni ei jõua. Nii et valitsuse tugevdamine, selle üheks elemendiks peaks olema ka peaministri tugevdamine institutsioonina. Peaminister täna on koosoleku juhataja, kui valitsust koos ei ole, siis ei ole operatiivselt võimalik valitsusel toimida. Kujutage ette näiteks kriisiolukorda, kui otsuseid oleks vaja vastu võtta tundidega. Ma olen ise kabinetis olnud siis, kui oli pronkssõduri teisaldamine ja selleks tehti täielikku õiguslikku ekvilibristikat, et öösel vastu võetud valitsuse otsustele anda mingi tagantjärele legitimatsioon läbi hommikul kella 7 ajal kokku kutsutud valitsuse koosoleku. Aga päris selge on, et niisugune, no ütleme, trikitamine tegelikult ei ole mõistlik ja mõelda tasuks sellele, et peaministril oleks õigus ministritele kas üksikutele või kollektiivselt anda korraldusi probleemide lahendamiseks ja ühiseks tegutsemiseks, mitte ei oleks selle ainsaks instrumentiks valitsuskomisjonide moodustamine. Kohalikud omavalitsused. Sellest on palju räägitud, ma ei tahaks sellel pikalt peatuda. Aga üha selgemaks saab tõsiasi, et kui me tahame toimivaid kohalike omavalitsusi enam vähem selle avalike teenuste mahu juures, nagu me oleme tänaseks välja kujundanud, siis maakonna tase on minimaalne tase. Paljudel juhtudel on näiteks Hiiuma puhul jääb isegi sellest tegelikult väheks ja seetõttu tasuks tuleb väga tõsiselt otsa vaadata sellele paketile, mida me kohalikele omavalitsustele peame otstarbekaks delegeerida. Kui me seda kardinaalselt muuta ei taha, siis tõenäoliselt ei ole lahendust muule haldusterritoriaalsele reformile kui 15 pluss, ehk siis 15 maakonda pluss mõned linnad ja kindlasti tuleb eraldi lahendada Tallinna ja lähi ümbruse omavalitsuslik korraldus. Ehk siis ükskõik, kuidas me kohalike omavalitsusi ei korraldaks, ilmselt pealinnal ja pealinnaga vahetult piirnevas regioonis on vaja sätestada erandid. See on väga tundlik teema, tugevalt poliitiline, aga veelgi olulisem kui see poliitiline dimensioon on puht funktsionaalne korraldus. Tallinn ja lähi vallad annavad vaated üle poole Eesti rahvuslikust rikkusest. Siin elab pea pool elanikkonnast ja seda ei ole võimalik korraldada niisugusel moel, nagu kõiki teisi kohalike omavalitsusi, isegi siis, kui nad on maakonna tasemel. Ja veel midagi. Üheks kõige suuremaks omavalitsuslikuks probleemiks lisaks väiksusele ja ebaühtlusele on tõsiasi, et enamus Eesti kohalike omavalitsusi ei ole huvitatud oma tulubaasi kasvatamisest, ei ole huvitatud ettevõtluse edendamisest, sest neid rahastatakse äraspidisel moel. Määratakse valemi järgi kulubaas ja kui tulud ei kata kulusid, siis riik tasandab seda puudujäävat tulu. Ehk siis kui makse laekub rohkem, siis riik toetab vähem ja seetõttu kohalikud omavalitsused, ütleme jämedates joontes 215-200 omavalitsust, nende eksistentsi ainukene, ma ütleme siis liikuma panev jõud, on käeväristamine. Ehk siis keskvalitsuse käest almuste küsimine, nagu te isega aru saate, on see tugevalt parteipoliitiline ja sellisel moel me tegelikult oleme ära tapnud funktsionaalse kohaliku omavalitsuse, et ta ise suudaks läbi oma arengu edendamise muutuda paremaks, rikkamaks, jõukamaks. Selle asemel on ainukene lahendus lunida Euroopa raha erakonnakaaslasest ministri või valitsuse käest. Ja selline olukord igal juhul tuleks lõpetada, sellele mingit mõistliku seletust minu mõelest leida on raske. Ja nüüd ma lõpetaksin riigi rahandusega, veel mõned ideed jääksid ripakile. Riigi rahandus. Ma julgeksin kinnitada, et niimoodi eelarve aasta põhiselt ja kulupõhiselt, nagu meie täna oma riigieelarvet koostame, ei koostata seda enam üheski arenenud riigis. Me peame raha eraldama millegi saavutamiseks.
midagi tõsist saavutada on võimalik mitte ühe aastaga, vaid pikema perioodi jooksul, järelikult tuleb ka ressurss eraldada pikemaks perioodiks. Ja igal juhul tuleb perioodi lõpul küsida, kas me saime seda, mida me tahtsime. Ja kui me ei saanud, siis miks? Ehk siis eraldatud raha, selle üle korraldatakse järelvalve koos riigikontrolliga parlamendi tasemel iga programmi lõpus tuleb ära kuulata, mis tehti, miks ei tehtud ja kuidas edasi. Et ma saan aru, et ma olen niigi palju aega kulutanud. Lõpetaksin sellega oma sissejuhatuse ja kui pärast küsimusi, siis saab ka ülejäänud ideid käsitleda. Ja aitäh sulle, Jaak. Võta istet. Jaak on IRL-i eestkõneleja riigireformi küsimustes ja me saame siis temalt küsida ja diskuteerida siis, kui me oleme ka teised ettekandjad ära kuulnud. Mul oleks siis järgmine anda teiseks põhikõne isikuks tänasel üritusel sõna ära Jüri Raidlale ja ära samas tutvustab, kellena IRL käsitleb Jüri Raidlat. See on päris hästi öeldud. Pange mu mikrofon ka tööle. Niisiis, Jüri Raidla, palun lavale. Mees, kes nägi aastal 1990, mõelge, see oli 25 aastat tagasi peaaegu, Eesti riiki sellisena, nagu nõukogude aeg, ta meile jättis ja otsustas paari aasta pärast võibolla just seetõttu advokaadi töö kasuks. Mees, kes juba 2011. aastal ütles välja karmi tõe, tsiteerin, aeg on küps, et kodanikuühiskond, sealhulgas ja eriti ettevõtjaskond, formeeriksid poliitilise tellimuse, riigi pidamise reformi elluviimiseks. Siin on suur tähed. Selle tellimuse formeerimise ja täitmise näol oleks tegemist sotsiaalse küpsuseksamiga meile kõigile, mille edukas läbimine võimaldaks Eesti edulool jääda kestma ka järgmiseks 20 kuni 30 aastaks. Palun. Nii, härra Raidla. Formeeri poliitiline tellimus. Suur tänu võimaluse eest siin täna teie ees üles astuda. Kui nüüd esimese slaidi saaks ekraani peale manada, siis võiks öelda niimoodi, et selle pealkirja ettelugemisega võiksin oma ettekande lõpetada. Sest minu sügavat arusaamist pidi riigireformi ära tegemine ei ole mitte otsustajate õigus, vaid põhiseaduse kohustus. Kui natukene ajast tagasi vaadata, siis ei läinudki rohkem kui täpselt 4 aastat ja 349 päeva, et riigireformi debatt jõuaks ühe parlamendi erakonna valimiseelse kampaania keskmesse. Ma olen selles mõttes suur tänutunne IRL-i suhtes, et selline teema on võetud väga selgelt laua peale. Aga siis teise slaidi valguses ma tahaksin öelda seda, et ma valmistan korralduskomiteele pettumuse, sest riigireformi ideede hulgas ei ole mitte ühtegi ohtliku ideed. Need põhimõtteliselt puuduvad seal. Küll on see tõsi asi, et riigireformiga seonduvalt on üks asi väga ohtlik ja nimelt riigireformi vajaduse eitamine või siis selle tegemata jätmine. Vaat see on küll tõeliselt ja väga ohtlik. Nüüd, kuidas ma põhjendan seda? Eks ikka selle dokumendiga, mille sünni juures oli mul suur rõõm ja au olla, lugegem põhiseaduse preambulit. Põhiseaduse preambuli lugemine on väga lihtne ülesanne, see ei ole tegemist õigustekstiga. Tegemist on suurel määral ilukirjanduslikus väljenduses väga sugavat sisu sisaldavad tekstiga. Seal kirjas Eesti rahvuslikud huvid. Ja vaadake kahte viimast gruppi nendest. Ja kui keegi arvab, et Eesti riik saaks tulevikus olla üldise kasupant järgnevatele põlvkondadele, ilma, et riigireform ära tehtaks, siis ilmselt oleks tegemist väga sügava eksitusega. Preambul põhiseaduses on oluliselt tähtsam osa põhiseadus, kui me siia me oleme arvanud. See on tegelikult tervikuna põhiseaduse tõlgendamise instrument, valem. Nii et seetõttu ka tuginegem põhiseaduse preambulile ja mingem edasi. Järgmise slaidi paluksin siis. Neljamehe artikkel. Vist on niimoodi, et riikluses on ka samasuused põlvkonnad nagu inimeluski ja 25 aastat tundub olevat ka riikluse arengus selline põlvkonna vahetuse hetk. Neljamehe artikkel, kunagi oli neljamehe artikkel imeartikkel, mis väga paljudele protsessidele suure aluse pani. Ma loodan siiralt, et nüüdne neljamehe artikkel paneb ka tegeliku aluse riigireformile. Ei ole kahtlustki, et tegemist on väga hea algusega.
Tõsi küll, sellele algusele loomulikult on vaja jätku ja seda jätkud on vaja luua sellisel viisil, et ka riigireformiks tekiks valimistel rahvamandaat. Ja seetõttu ka ma siiralt loodan, et IRL ja ka teised erakonnad võtavad riigireformi oma programmiliseks osaks ja formuleerivad selle programmilise osa selliselt, et seda mandaati on võimalik kasutada hiljem riigireformi läbiviimisel ka laiendavalt võrreldes sellega, mis praegusel hetkel on võimalik välja käia. Nii et ma arvan, et neljamehe artikkel lõi hea aluse tulevasele debattile. Enne kui reformi enda juurde läheksin, ma joonistaksin välja ka mõned reformi karid. Mind on viimastel aastatel tõeliselt kohe nagu muserdanud see arusaam, et see noor poliitikute põlgkond, kes sõltumata erakondlikust kuuluvusest on tänaseks võtnud või võtmas Eesti juhtimise ohjesid enda kätte, ei ole siiamaale otsustanud ära. Kas nad tahavad olla tõeliselt ambitsioonikad poliitikad, kes kujundavad, arendavad ja tagavad Eesti riikluse tulevikku või on tegemist sellise tiksuva poliitpõlvkonnaga? Kui peaks olema tegemist tiksuva poliitpõlvkonnaga, siis ma pean kahjuks manama endale silmade ette suhteliselt pessimistliku arengusenaariumi nii Eesti riigile kui ka Eesti ühiskonnale järgnevate aastate ja aastakümnete kontekstis. Ehk teisisõnu ma kutsun noort poliitikute põlvkonda, kelle hulka kahtlemata kuulub ka peaministri kandidaat Juhan Parts, võtma asjad ette tõsiselt, võtma asjad ette entusiastlikult ja see riigireform tõepoolest ka ära tehtud saama. Teine suur probleem on erakondade reitingud. Liiga head erakondade reitingud takistavad riigireformi tegemist. Sest kui reiting on hea, siis on ju kogu aeg sükka tunne, et ärme seda paati kõigutada, üldiselt püsib päris ilusasti, eks ole, mine tea, mis ühe või teise muudatusega kaasneb, mis juhtub meie reitinguga. Ehk päris hea oleks, kui nii-öelda parlamendi erakondade reitingud lähitulevikus kiiresti langeksid, ma kujutaksin ette, et sel juhul valimiseelses kontekstis üha radikaalsemad ja vajalikumad riigireformi ideed saaksid sel juhul eluõigust ja jõudu juurde. Personaalsed poliittõmbekeskused, Jaak Aaviksoo rääkis väga kujukalt praegu, kui suur osa Eesti inimestest on seotud nii-öelda riigiga. Mis on poliitilised, sellised personaalselt poliittõmbekeskused? See ei ole mitte see, et keegi kuskilt ülevalt otsustab ära, et helistab ette, et Jüril, Juhanil või Jaanil sul on vaja seda ja teist kolmandat asja, tehke nii. Väga suur hulk Eesti inimesi, kas on otseselt või kaudselt seotud, kas siis ametnike või siis poliitikute, kõikide tasandite ametnike poliitikute heaoluga. Ja seetõttu ka mingil hetkel, kui tuleb otsustamise hetk on valimiste hetk, on väga suur risk selles, et väga suur hulk valijaid just nimelt nende personaalsete poliittõmbekeskuste tõttu ütlevad riigireformile ei. Ja sellega tuleb kindlasti nüüd ka riigireformi ideede kujundamisel arvestada. Vähene fiskaalefekt, ma mäletan mitmeid ministrit, kes on mulle öelnud, kui ma olen riigireformist jälle põlevate silmadega rääkinud, et Jüri, aga see kokkuhoid, mis seal tekib, on ju nii väike, et sellega ei ole mõtet seetõttu tegelda. Riigireformi eesmärk ei ole riigieelarve täitmine. Riigireformi eesmärk on palju suurem. See on signaliseeriv toime kogu ühiskonnale, et vaja on Eesti riik muuta efektiivseks, teda mõnes mõttes nagu bürokraatia tähenduses kokku tõmmata ja just selleks, et ta nii-öelda pikas perspektiivis oleks kestlik. Ja uskugem, ma ei saa öelda, et uskugem mind, ma ei ole mingisugune nii-öelda tõekuulutaja, kuid uskugem, et selle signaliseeriva toime kaudu lõpuks tekib tegelikult üldine fiskaalefekt, mitte ainult riigieelarve tähenduses, vaid ka ühiskondlikus nii-öelda koguprodukti tähenduses, mida me täna ei oska ja ei saa tegelikult veel välja rehkendada. Ja viimane reformikari, mida ma tahaksin näidata, on nagu see, et viimase 20 aasta jooksul on Eesti ametnikkond kahtlemata kujunud väga professionaalseks. Ja on kujunud väga professionaalses ka enesekaitse nii-öelda võtete haldamisel ja valdamisel. Selles osas on kahtlemata Eesti poliitikud, ametnik on arengule kahjuks alla jäänud. Ja seetõttu, et ametnike domineerimine, Jaak Aaviksoo rääkis paljudest seadustest, paljudest määrustest ja nii edasi, see on ju tegelikult selline instinktiivne käitumisrefleks, mida rohkem õigusliku regulatsioone loome, seda kindlam on see, et ametnikkonda ei ole vaja mitte samas koosseisus, vaid hoopis suuremas koosseisus ja seda ilmselt mitte lineaarses progressioonis, vaid geomeetrilises. Läheksime edasi, mis siis riigireformiga järgmise slaidi paluksin. Nüüd karide juurde tagasi tulleseks on karidest vaja üle saada.
Ja minu arusaamise järgi karidest ülesaamiseks on ainult üks põhimõtteline võimalus ja see on see, kus reformi kava käiakse välja nii radikaalselt ja nii põhimõtteliselt, et valijad ei ole mis tahes põhjustel tegelikult valmis ega isegi võib-olla võimelised ei ütlema. Ja seetõttu on minu üleskutse reformiga tegelejatele see, et see natukene riigireformiga tegelda ei ole absoluutselt mingit mõtet. See on enesepettus ja ma arvan, et see on ka tegelikult valijate jaoks pettumus. Ma kirjutasin oma slaidil seda, et tuleb järgida nagu Platoni õpetust ja miks ma selle all mõtlen. Platon ütles niimoodi, et kaks ülesannet on valitsusel. Üks on valitsemine ja teine on kodanike kasvatamine. Nüüd mulle tundub niimoodi, et see sageli välja toodud poliitikute ja ka ametnike poolt argumentega, me ei saa seda reformiga peale minna, sest ühiskond ju ei taha seda. See on selles mõttes selline tautoloogia, eks ole. Kui ühiskonnale tegelikult seda reformi sisu ja olemust ja eesmärki ja vajadus pole lahti seletatud, siis on loomulik, et ühiskond ütleb pigem ei sellisele reformile. Ehk radikaalsus plus inimeste nii-öelda ettevalmistamine selleks reformiks on väga keskse tähendusega. Mul on viimasel ajal olen kogenud ühte väga positiivset üllatust ja eeskätt just nimelt ettevõtjaskonna hulgas. Esiteks oli minu jaoks üllatus see, kui suure ja laia toetuse see riigireformi idee on ettevõtjaskonnas juba saavutanud. Ja teiseks oli minul positiivseks üllatuses kahtlemata see, et väga paljud ettevõtjad räägivad täna mitte enam erakondade toetamisest, vaid programmide toetamisest. Ja nad ei seo oma toetust mitte mingisuguste detailplaneeringute või isiklike suhetega või millegi muu taolisega, mis ei ole tegelikult õige erakonna toetamise alus, vaid just nimelt programmiliste ideedega. Üks nendest on praegusel juhul riigireform. Ehk teises on küsigem, või nüüd ma ütlen küll, et küsige rahvalt mandaati ja küsige rahvalt mandaati radikaalsele reformile, sest mitte radikaalsele reformile kahetsusväärsel kombel mandaati ei tule. Järnevalt siis mõned põhimõtteliselt seisukohad riigikogu teemal. Ma kahetsusväärsel kombel teatavas ulatuses kordan Jaak Aaviksood, kuid ma saan au ja uhkusega öelda, et ma kordan ka ise ennast, mis ma varem olen välja ütlenud riigikogu. Selleks, et riigireform saaks realiseeruda, tuleb peale hakata ise endast. Tähendab, rolli mudel eeldab seda, et riigikogu võtab initsiatiivi ise enda ümber kujundamiseks. Ja kahtlemata üle 71 liikmelist riigikogu, ma arvan, tänases päevas Eestile enam tarvis ei ole. Nüüd sellele on kohe, ma tean juba ette ja olen juba kuulnud umbes niimoodi, et see on populistlik. Et see on nii-öelda häälte ja nii-öelda moraalse ostmise instrument, et tegelikult pole vaja riigikogu koosseisu vähendada. Mina ütleks selle kohta niimoodi, et tegemist on väga selgelt nagu näiliku antipopulismiga, kui niimoodi kõneldakse. Mis see siis nüüd tähendab? Kas see tähendab seda, et riigikogu vähendamine, koosseisu vähendamine on populism, eks ole, ja kõik muud ja väga paljud muud asjad, mida on tegelikult populistlikult tehtud, siis seda ei ole või? Nüüd, miks lätlased meist targemad on? Noh, pajutame siis rahvustunde peale, eks ole. Läti on teatavasti üle 2 miljoni inimesega riik, eks ole, erinevalt Eesti 1,28 miljonist inimesest, eks ole. Nende parlament on 100-liikmeline, eks ole, proportsionaalselt peaks nagu väga palju väiksem olema Eesti oma, eks ole. Isegi kui matemaatiliselt võtta, siis 71 sobib väga hästi. Loomulikult ei tohi tuua Mauritiuse näidet sellepärast, et kohe öeldakse niimoodi, et see on kauge lõunamaa ja teised tingimused, aga seal on proportsioon täpselt niimoodi, ongi 1,28 miljonit inimest, praktiselt sama, mis Eesti, ja 70 parlamendi liigelt. Ehk teisisõnu, meil on olemas ka näited välismaalt, eeskätt lähinaabruskonnast lätlaste näol, et saab küll oluliselt väiksema parlamendiga asja väga hästi ajada, nagu Jaak Aaviksoo ettekandest nägime, kindlasti mitte parlamendi koosseisu väiksuse tõttu, kuid lätlased ja leedulased panevad praegu arengus väga selgelt nii-öelda Eestile märgid ette, mitte vastupidi. Järgmise slaidiga ma tahaksin ilmselt jõuda nüüd valitsuse juurde, ei, rahva kaasamise juurde. Et see kaasamise jutt on selline asi, mis mind nii kodanikuna kui ka advokaadina aegajalt nagu natukene selleks kurjaks teeb. Selle pärast, et väga sageli seda kaasamist tehakse tegelikult mitte tegelikult, vaid näilikult. Et umbes niimoodi, et saaks punktikesed kirja ja olemegi kaasanud. Aga me näeme millegi pärast, et see viimase 10-15 aasta kaasamine ei ole sugugi rahva rahulolu kaasa toonud ja rahva tunnetust, et me oleme poliitilistesse otsustesse kaasatud. Miks? Sellepärast, et otsustamise juurde pole ju tegelikult rahvast Eestis rohkem kui 3 korda ju lastudki. Ma mõtlen referendumite kujul. Valimised on eraldi teema. Nüüd siin ei saa teha riigikogul etteid, et siin on etteite koht mulle endale. Me kirjutasime 1991. aastal ja 1992. aastal põhiseaduses sisse sellise sätte.
artikkel 105 lõige 4, mille kohaselt tõepoolest, kui pannakse seadus eelnõu rahvahääletusele ja see läbi ei lähe, siis Riigikogu peab automaatselt laiali minema. Presidendil puudub isegi diskretsiooni õigus, ta peab Riigikogu laiali saatma. Nüüd see selline natukene liialt teaduslik teoreetiline arutlus, eks ole, et see 105 lõige 4 ei takista ju riigielu küsimuste arutusele panekut referendumile ja otsustamist, selle kaudu saaks nagu asju otsustada, mina arvan niimoodi, et lihtsalt sel päeval, kui esimene kaasus põhiseaduslikkuse järelevalve korras Riigikohtu ette jõuab, siis tõenäoliselt selline illusioon puruneb. Ehk teisena mul on üleskutse, väga selge üleskutse, poliitilistele erakondadele selleks, et rahva kaasamisega tulevikus tegelikult tegelda, aga muutkeme ära see 105 lõike 4 selliselt, et tõepoolest Riigikogu ei oleks enam põhiseaduse pantvangistuses selles küsimuses. Et laskem Riigikogu lahti, et ta saaks teha oma asju selliselt, et vajalikel hetkedel ka tõepoolest rahvas kaasatakse otsustamisse. Ja vist on aega ümber, et koalitsioonid ei peaks kartma opositsioon, et opositsioon hakkab Riigikogus mängima rahvahääletustega. Meenutagem tõsi asja, et ikkagi koalitsiooni otsustada on see, kas üks küsimus rahvahääletusele läheb või mitte. Peaminister peaministriks. Imelik pealkiri. Lugege Vabariigi valitsuse seadust, paragraf 36. Lugege see kataloog korra huvi pärast läbi. Ja kas te leiate sealt siis lisaks ühele? Ja see üks on esindamine Euroopa Liidus. Asjades. Kas te leiate sealt ka mõne sisulise pädevuse, mis on meie vabariigi peaministerile antud? Ma ütlen teile kiiresti ette, et ei leia, sellepärast ma olen seda 10 kordi lugenud. Ehk need pädevused, mis seal on kirjas, on pigem nagu sellised sisehaldusliku kataloogi hulka kuuluvad küsimused. Järelikult meil tegelikult sellist institutsiooni ja jutte ei käi isikutest ja inimetest, meil ei ole institutsiooni, kes tegelikult Eesti riigi strateegiaga tõsises tähenduses saaks tegelda sellisel viisil, et sellel tegelemisel saaks olla ka mingisugune väljund. Vabariigi president ju võiks see olla, aga Vabariigi presidentil põhiseaduse järgi ei ole väljundeid. Mingisugust realiseerimismehanisme tal ei ole. Ehk minu silmis on peaminister ainsaks selliseks potentsiaalseks institutsiooniks, kes saaks tulevikus ka strateegiaga tegelda Eesti riigi strateegiaga. Ja loomulikult selleks on tal vaja ajutrusti, arengufond, oma potentsiaali poolest võiks tegelikult selleks saada. Arengufond on täna õnnetu vanematete laps. Ta ju tegelikult on ju Riigikogu poolt loodud, just kui Riigikogulil on aruvande kohustuslik valitsus, ta sageli omaks ei tunnista. Erinevad probleemid, mis seal on tekkinud, ei ole mitte ainult seotud inimestega, vaid on seotud sellega, et arengufondil tegelikult riigihaldussüsteemis loogiline koht puudub. Ja arengufond ise enesest, tal on ju kaks funksiooni. Üks ongi tegelikult ju nii-öelda riigid arengu monitoorimine ja tuleviku nii-öelda strateegiate välja töötamine. No pangem ta siis seda tegema ja antkem ta selleks ka peaministri kätte. Maavanemad ja maavalitsused. Ja sellest oli juttu ka sellel Pärnu konverentsil, mida ära Samuste eelnevalt siteeris. Ja väga paljud on sellest maavanemate ja maavalitsuste teemalt sõna võtnud. Aga mitte kuskile see mitte kuhugi liikunud ei ole. Väga lihtne on öelda niimoodi, et see nostalgia Lehola Lembitu järgi on nii suur ja sest maavanema tiitlist ei saa lihtsalt loobuda ja see inimeste hulk, kes seda maavanema nimetus nii armsaks peavad, on nii suur, et sellest ei saa mitte kuidagi jagu. See ei ole minu arvates tõsi. Tõenäoliselt on ikkagi see vähk on selle kivi olla maetud, mille nimeks on ikkagi jälle selline poliitkoolitus ja tulevasteks valimisteks valmistumine. Maavanemad ja maavalitsuste nii-öelda juhtivad figuurid on nii-öelda väga heaks poliitiliseks platformiks erakondadele. Ehk teisesõnus see küsimus on erakondade kätes. Selliseid suuri teemasid, millega ju maavanem ja maavalitsus täna tegeleb, mida just kui esimese hooga ei oska kuskil ümber paigutada, on järelvalve kohaliku omavalitsuste üle. Aga see on ka võimalik lahendada. Ehk teisesõnu maavanematel ja maavalitsustel riigi nii-öelda keskvalitsuse struktuuri osana ei peaks olema tulevikus Eesti riigi struktuuris enam kohta. Eesti riik on liiga väike selleks, et mängida territoriaalset ja valdkondlikku dubleerimist keskvalitsuse süsteemis. Lähme edasi, ma tean, et peaministri kandidaat vaatab juba suhteliselt kriitiliselt minu poole ajamõttes. Omavalitsusreform. Riigikontrolör Alar Karis aruanne oli muusika minu kõrvadele. Ja vaadake ühte numbrit sealt, see on leheküljel 55, vabandust, oli vist 55, jah.
71% nendest inimestest, kellel on olemas seisukoht omavalitsusreformi suhtes, toetavad haldusreformi läbiviimist. Ja kui juurde võtta ka need, kellel siis seisukoht puudub, siis ikkagi on üle poole see toetus olemas. Ehk head poliitikud, pinnas rahva hääletusega omavalitsusreformi läbiviimiseks on olemas. Mida te kardate? Tehkem see ära. Ja see oleks vaja just nimelt ära teha rahva hääletuse kaudu. Sest kui me teeme seda parlamendi poolt vastu võetud seadusega, siis uskuge mind, 10 advokaadid on juba praegu üles rivistunud. Selleks, et momentaalselt see asi siis põhiseaduslikus järelevalve korras riigikohtus vaidlustada. Argumentatsioon loomulikult kohaliku omavalitsuse autonoomia ja loomulikult kohaliku omavalitsuse harta. Ja seetõttu ka ma mõistan seda komplitseeritust. Isamaa ja Respublika Liit on vist olnud üks ainukene, ja ma ei tea, kas härra Kiisler on täna siin saalis või mitte, tänu talle, et ta on tõepoolest seda asja vedanud ja mitmel korral välja pakkunud nii-öelda konkreetsed reformikavasid. Nüüd tekib küsimus, miks omal ajal, kui ma 5 aastat tagasi hakkasin riigipidamise reformist rääkima, miks ta ei lennanud ja miks ta nüüd äkki lendab, kui riigireformist räägitakse. Ainus põhjus on see, et algne variant oli liiga vähe radikaalne. Ehk ka see haldusreform tuleb viia läbi radikaalselt. Ja radikaalse läbiviimise ainus variant, mis võimaldab õiguslikke vaidlusi vältida. Ma ei ütle niimoodi, et need õiguslikud vaidlused on ette määratud kaotamisele, aga mis võimaldab neid vältida, on referendum. Ja selleks piisab ühe imetillukese muudatuse tegemisest põhiseaduse paragrafis 155. Aga selle sügav tähendus on see, et see sama 15+1, millest jälle juba 4.-5. korda pean ma heale kolleegile Jaak Aaviksule viitama, saabki väga lihtsalt selle ära teha. Pärast seda, kui on maakond muutunud oma valitsuseks, saab maavanemast ilusti Lehola Lembitu järglane. Ta ongi kohaliku omavalitsuse juht, nii nagu omal ajal Lembitu oli. Nüüd, kui on vajalik nende maakondade arvu suurendada 15, eks ole, omavalitsuslikud maakonnad, siis seda saab rahulikult teha seadusega. Selle vastu ei hakka ükski advokaat ka enam vaidlema. Ilusasti toimib, eks ole. Aga sellega on lahendatud ära see küsimus sellepärast, et kõik järgnevad aktid, kuidas siis sisustada seda jälle uut omavalitsusliku struktuuri, võivad järgneda paari aasta jooksul pärast põhiseaduse muudatuse läbiviimist. See ei ole niimoodi, et teeme üle öö ära. Üle öö ei sünni mitte midagi. Aga üle öö sünnib ära see otsus, kui rahvas ütleb jah. Ma tahaksin kindlasti eraldi välja öelda, et kategooriline ei kahe tasandisele oma valitsusele. Tule taevas appi, nagu ütles üks kuulus eestlane. Tähendab, nüüd ei ole vaja mitte mingisugust uut täiendavat omavalitsuslikku struktuuri luua. Rahva arvupoolest on üldse üks Eesti ju tegelikult üks pisikene omavalitsus, nii Jorgi linnas. Õiguskantsler. Õudselt õige asi, et omal ajal ta põhiseadus sisse kirjutati. Sama õige asi oli see, et 38. aastal Konstantin Pätsel institutsiooni sisse seadis Eestis. Ma olen sügavalt veendunud, et tänu õiguskantsleri olemasolule ja tema positiivsele rollile sai Eesti uus õiguskord valmis nii kiiresti, nagu ta sai. Täpsemalt öeldes 1. juuliks 2002 sai ta valmis. Ja ta sai valmis tegelikult ikkagi ka selgelt väga kvaliteetsena. Aga alates 1. juulist 2002 õiguskantsleri kui normi kontrolli ja roll on minu arvates muutunud mitte vajalikuks. 1. juuli 2002 jõustus võlaõigusseadus, see oli viimane kapitaalne seadus, mis oli vajalik selleks, et uus õiguskord oleks täiuslik. Ja seetõttu ka tegelikult õiguskantslerid normi kontrollijana täna enam tarvis ei ole. Riigi kohus saab selle põhiseaduse kontrolliga ise suurepäraselt hakkama. Ehk võtkem sellel õiguskantsleril edaspidi see funktsioon ära ja muutkem õiguskantsleri tavapäraseks Euroopa ombudsmaniks, nii nagu ta kõikides teistes Euroopa riikides on. Ja ombudsmanina jätkub tänu eestlaste sellisele jonnakale meelele, jätkub ombudsmanil tööd oi-oi kui palju, nii põhjendatult kui ka aegalt põhjendamatult. Läheme järgmise slaidiga. Õigusloome. Jälle, Jaak Aaviksoo rääkis. Mulle kui advokaadile ju õudselt meeldib see, sõbrad, kui te seal Toompeal massiliselt seadusi toodate, noh, paremat tööpala on raske ette kujutada. Aga kodanikuna on see tegelikult muutunud jällegi pärast 1. juulit 2002 ikka täiesti vastu võetamatuks. Õigusloome kaudu toimub praegu Eesti riigi ja ühiskonna ahistamine. See on otseses mõttes. Ja loomulikult on õigusloome on ametnikkonnale jälle suurepärane tegevusvorm. Esiteks, ta on jube mõnus tegevus. Ta on loominguline tegevus, ta on professionaalselt väljakutsuv, ta on tõeliselt hea asi, millega tegelda. Selle asemel teisi seadusi, mis juba kehtivad, neid ka täitmisele pöörata.
Teine häda on see, et iga regulatsioon toob kaasa järgmised regulatsioonid, inspektsioonid, kontrollid, järelvalved. Noh, see on selge nii-öelda pinnas ametnikkonna pidevale kasvamisele. Ja kui selle õigusloomele poliitikud ei ole võimelised päitseid pähe panema, siis ei ole mõtet nutta, et ametnikud meid valitsevad, meid ma pean silmas poliitikuid. Loomulikult nad teevad seda, sest poliitikud ei ole võimelised, põhimõtteliselt ei peagi olema võistlema ametnikega õigusloomelistes detailides. See ei ole võimalik. Ehk teise sõnu, poliitikud peavad nii-öelda sellele õigusloomele, selle protsessilele poliitiliselt päitsed pähe panema ja Riigikogu tõepoolest peaks mitte nii palju jõululaupäeval või siis vanaste õhtul Riigikogu esimees ei peaks mitte uhkusega ütlema seda, et võtsime 150 seadust vastu, vaid ta peaks tänapäeval sellest isegi nagu natuke vaikima, vaid ta peaks rääkima seda, millised strateegilised riigielu küsimused on aasta jooksul läbi arutatud, otsustatud ja tõepoolest parlamendi poolt siis välja käidud need põhilised poliitilised hoiakud. Ja nüüd on viimane slaid. Reformil on minu arusaamist mööda olemas selged etapid. Ja see esimene etapp oleks tegelikult nii-öelda sisulised üksikmuudatused. Need, millest mina kõnelesin, mis ma arvan, mis on tarvilikud. Ja kokku on tegelikult need sisulisi üksikmuudatusi umbes 10. Seal ei ole vaja, nii nagu jälle ka riigikontrolli Laara Karis kolmandal korda kiidandada ja jälle omavalitsusreformi puhul välja tõi, ei ole vaja mingid uusi analüüse ja mingid muusi suuri analüüse. Pilt on ammu juba selge selleks, et asi panna otsustamisele. Ja siis rahvas ütleb või parlament ütleb, kas ei või jaa. Eriti hea on, kui rahvas ütleb, siis on selge. Kui ütleb ei, on päevakorrast maas, kui ütleb jaa, on tehtud. Ehk need on need üksikmuudatused. Teine, ma pean tunnistama, et põhiseaduses on kahetsusväärsel kombel olemas ka teatav hulk vigasid, mis juhtus. Ja need vead on kahte laadi. Esimesed on need, mis põhiseaduse tegemisel sinna sisse sattusid. Õnneks need on vähe. Ja hea näide on siin, kui ma nüüd näen seda paragraf 142, eks ole, kus põhiseadus on ettenähtud see, et kui õiguskantsler teeb ettekirjutuse, siis parlament ja kõik muud teised kogud peavad oma akti 20 päeva jooksul muutma. Aastal 92 me olime kogu aeg veendunud, et Eesti riigil on pidevalt kiire, eks ole, 24/7/365, niimoodi, aga noh, 20 päevaga ei ole võimalik, eks ole, midagi korda saata. Miks on vaja ära muuta? See on vaja ära muuta selleks, me ei tohi tolereerida pidevat põhiseaduse rikkumist ka kõige sellistes elementaarsemates küsimustes, sellepärast, et see lihtsalt evalveerib tervet põhiseadust. Mõned asjad on tekkinud hiljem juurde. Eesti Panga roll on lihtsalt muutunud pärast Euroopa Liiduga ja Eurotsooniga ühinemisteks. Noh, Eesti Pank ei emiteerina mitte midagi. Ja täpselt samamoodi on vaja ka need asjad nii-öelda tegelikusega kokku viia. Ja teine etapp. Põhiseadus tervikuna ja see teise etapiga on aega. Teise etapiga on nüüd aega, seda tuleb teha põhjalikult, aegaselt ja targu. Tuleb kokku kutsuda põhiseaduse ekspertiisikomisjoni ja läbi viia korralik põhiseaduse revision. Ja selle mõte on see, et nii-öelda välja sõeludel siis need täiendavalt, need olulised muudatused, mis tulevikuks on vaja teha ja ikka selleks, et Eesti riik läheks odavamaks, paremaks ja kestlikumaks. Aitäh teile, suur tänu tähelepanu eest. Nii, aitäh, Jüri. Me oleme nüüd ära kuulanud kaks sellist ettekannet. Ma usun, et on tekkinud mingisugune ettekujutus, mida meie nii-öelda õpetatud juhid mõtlevad sõna riigireformal, aga nüüd on vaja meile natuke elu sisse tuua. Üritame pöörduda tagasi reaalse elu juurde ja selleks mul on au kutsuda lavale ära Antsa Šluik. Anvar Samost avalikustab IRL-i seisukoha Luige küsimuses. Kui näeks ka, kus aga Luik on. Luik on sul selja taga, nii et ta tavaliselt annabki selja tagant, nii kui te tead. Ajakirjanikule kombe kohaselt, aga võtta seda kui komplimenti. Ants Luik on juba laval. Visa mees, kelle arvamusi loetakse ja kelle arvamus, nii palju kui ma olen tähele pannud, ka loeb. Hans on kunagi teinud ettepaneku kokku kutsuda kõigi konverentside EMO. Ja samuti on ta teinud ettepaneku paluda erakondadele enne valimisi öelda, mida nad Eesti eliidi viimase aasta konverentside lõppdokumentidest ka täitmiseks võtavad. Täna on ta taas meie ees, sest kui erakonnad ei tule inimeste juurde, peavad inimesed tulema erakondade juurde. Väga lihtne. Aitäh, Anvar. Et see, et mind tõsta esile kui inimeste, siis erakonda teha mitte inimeseks, mulle meenub hea kolleeg Anvar, ükskord PNS-is ilmus selline uudis, see oli küll aastal 92 või niimoodi, et ärimees sõitis autoga Tartu Tallinn maanteel ja inimene hääletas ennast peale. Ja ärimees võttis inimese peale, aga hakkas poole tee peal inimesega norima. Inimene palus ennast autost välja lasta, tegi avaluse politseile. Et nii palju inimeste ja ärimeeste vahest.
ma tahaksin ära kasutada neid ülimalt nagu nautimisväärseid esimesi minuteid sõnavõtus, kui veel kuulatakse, ja tahaksin rääkida lühidalt ennast kiita ja tulla välja teesiga, et ajakirjandus ei ole süüdi. Ja sellest me saime aru kõige viimaste kuumemate muutuste valitsuses, ja me saime aru tagasi mõeldes, mille pärast lahkus Eestist Siim Kallas, öeldes, et ajakirjandus süüdi, mul küsitakse küsimusi, mingid sajad miljonid 20 aastat tagasi, mind ei jäeta rahule. Ei, see ei olnud ajakirjanduse pärast, see oli ikka sellepärast, et ta sai aru, et see koht, kuhu teda oleks palutud, see ei olnud tegelikult koht, kus ta oleks midagi saanud otsustada, nagu ei saanud oma trajektoori otsustada Urmas Paet, nagu ei saa väga paljud inimesed, kes on meie erakondade ümber otsustada. Ma räägin lühidalt sellest, kuidas tekib vabadusest mitte vabadus. Ja ma räägin sellest positiivses kontekstis. Ja et minu meelest see ei ole halb, et meie parteid on nagu rünnakrühmad. See ei ole halb, et parteid tegelevad marketingiga. Me kõik tegelikult, eraettevõtjad, kas või perekonnad, kas või üksik isikud, staarid, vipid, tegeleme marketingiga. Kehva on, kui see marketing muutubki võimule jäämise ja võimu laiendamise nagu immanentseks või iseeneses olevaks eesmärgiks, et marketing ongi kõik. Kui sellised populistlikud seaduseelnõud nagu teie erakonna võlakaitse seadus või reformierakonna allikakaitse seadus jäävadki nagu ainsateks, vähesteks, säravateks hetkeks. Marketingiga muidugi tuleb tegelda. Muidugi, kui ajakirjandusmehed käivad väljapoole esinemas, me ütleme, mis on meie asi. Meie asi on tõde, vaba, sõna, aga omavahel koosolekutel me räägime ikkagi loomulikult ellujäämisest, eelarvest. Me oleme kasumit taotlevad organisatsioonid. Tihti peale kasumit taotlevad, kuid mitte saavad. Ja? Aga siiski kasumit taotlevad organisatsioonid, aga marketing ei ole elu mõte, miks organisatsioonid on loodud. Aga nüüd, kui parteisid vaadata kui turgu erakondasid, siis sel turul on üks valitsev partei, kes on kaua loonud valitsusi, ma arvan, et ta moodustab ka järgmise valitsuse, ja see partei hakkab nagu Tallinki tegema. Kui võtame reformierakond on näidanud meile absoluutselt rekordimeest. Andrus Ansipit, kes oli valitsuses rohkem kui, kes juhtis valitsust rohkem kui teine on Eesti ajaloos, keegi teine on Eesti ajaloos juhtinud, aga kui vaadata, et seda parteid on juhitud enne Ansipit, ja juhitakse peale Ansipit, R-nimega algavast perekonnast. See on võimas. Siin tehakse Tallinki. See on see, mis juhtus, ärge tehke palun IRL, ärge laske juhtuda sellisel asjal, nagu juhtus nende reisilaevade turuga meil, siis kui Super Seek kätte see teine ühel hetkel nutma hakkasid, pillid kottipanid ja Tallinki turult lahkusid. Et võimu, demokraatia põhimõte on ikkagi võimul olijate vahetumine. Ja kuidas see minu meelest võiks toimuda? Minu meelest peaks formaliseerima kuidagi Eesti eliidi. Ja see juba peaaegu oli toimumas minu meelest. Tähendab, tarvis on institutsiooni inimesi, erakonna inimesi, ja tarvis on erakondade üleseid vabu inimesi. Ja teate, mis on üks institutsioon, kus nad ühel hetkel olid koos? Ja miks see oli nii kaunis ja nii efektiivne ühtaegu, kus olid koos vabad inimesed, keda nimetatakse Eesti koostöökoguks, kellel on mandaat umbes 65 või 70 ühiskondlikult organisatsioonilt, õdede organisatsioon, ärimeeste organisatsioon, töövõtjate organisatsioon, akadeemilised organisatsioonid. Koostöökogu, mille mitte formaalseteks või tõsiseks liidriteks tihti tõusid eksministrid, eksrektorid, ekspankurid, Raju Vare, Jüri Raidla, Marju Lauristin, kui tal ei olnud uut parteilist ülesannet, Olari Taal, Mati Heidmets, Andres Keevalik, kui ta ei olnud vahepeal rektor, ja nüüd ta jälle vist ei ole varst enam rektor. Väärt inimesed sellepärast, et neil on kogemus, nad on vabad, nad on kompetentsed ja enesekindlad. See ongi see senat. See ongi see Riigikogu teine koda, millest Siim Kallas kirjutas Eesti Ekspressis. Seda hakati pidama elitismiks, või et hakati. Ta ongi mingis mõttes see. Kuskil seal üleval selle firmade, üksikisikute ja parteide kui rünnakorganisatsioonide võitluse kohal, metatasandil,
ja see võitlus on normaalne, sellel on rahva mandaat, siin ei ole midagi elajaliku, see on võitlus ja kes on paremad, kes kiiremini arvutavad, kes on nahaalsemad, kes saavad paremini veenda, kes saavad kiiremini vahetada ära need, kes ennast veenda ei lase, need võidavad. Selle kohal peab olema veel mingisugune kõrgemale vaatav instituut ja see on Eesti Koostöö Kogu, mille probleem ja mille võimalus on presidendis. See probleem saab lahendatud järgmise presidendi valimistega. Mina arvan, et järgmine president paneb selle koostöö kogu särama. Praegune president on kahjuks oma kantselei eelarves aastast 2006 kuni 2012 vähendanud koostöö kogu eelarvet 50% võrra, 23% võrra, tõstnud aga omaenda, oma pere ja adjutantide majanduskulusid 50% võrra. Koostöö kogu miinus 23%, presidendi majanduskulud plus 50%. Mis mõte selle? See on see sama mõte, mis on riigibürokraatile sisemiselt omane. Laieneda, kontrollida. President vahetas koostöö kogu juhataja oma enda nõuniku, Olari Koppeli vastu. Ta istub siin meie hulgas, austusväärne mees, aga samas see on ikka üks samm jällegi millegi kontrollimiseks. Ja erakonnad muidugi annavad koostöö kogule nipet-näpet, viimane kord vist 50 000 rahaviikut, et natukene siis seda riigireformi, mis on suur asi, edendada. Järgmes riigieelarves koostöö kogu rida presidendi kantseles veel ei ole, küllab, et loodavad jälle käia manguda nende käest, kes neid kontrollivad, keda need reformima peavad, kujutage ette. Manguda siis teise lugemise eel midagi võibolla sisse. See on näotu, see peab mõtlema, see peab muutuma. Eliidil vabadel inimestel on mõte, sest et muidu ilma formaliseerunud eliidita tekib mittevabade inimeste liiga suur hulk. Inimesed, kes ei näe, et Keskerakonna ja kaakohukese imidžid on sarnased, inimesed, kes ei näe, kuidas hääletab nendega samas ruumis olev lugupeetud suurärimees Neinar Seli, et omad mängud on olemas. Ja vaadake, kuhu see erakondade kontroll läheb ja kus tuleks neile näppude peale lüüa, mitte neile, vaid teile. Austatud tulevane peaminister. Ongi see, et me näeme, et valimiste käigus millegi pärast vahetuvad rahajagamise kohtade nõukogud. EAS, Tallinna Sadam, Arengufond, Eesti Energia, aga ei vaheta nõukogud näiteks sellises kohas, kuhu sina mind, austatud Juhan, kutsusid, Eesti Geoloogia Keskuses. Meil ei ole midagi jagada. Sina oled võimult ära, mind ei vaheta keegi välja. Ühesõnaga, elav informeeritud rahvas, ühesõnaga, sinu kokkuvõtte oli see, et formaliseerida eliit, luua bürokraatiat juurde. Palju seal staffi peaks olema? Palju seal staffi peaks olema seal teisel kojal? Ma arvan, et seal võiks olla esindatud need umbes 60-70 organisatsiooni ühe juhataja ja kahe adjutandiga. Nii et plaan siviliseeritud riigipöördeks esitas praegu ära Luik. Nüüd on meil viimane sõnavõtt laval esinejalt, sest ma pean tunnistama, kahjuks Allar Jõksil juhtus üks isiklik ebameeldiv sündmus ja tal on väga mõjuvad põhjused siia mitte tulla. Ta väga tahtis tulla, aga kahjuks oleme mõtetes Allari ja tema perekonnaga. Anvar Samost annab nüüd ülevaate IRL-i analüüsi osakonna seisukohast Marika Priske küsimuses. Ja siis on Maarikal võimalik ka öelda oma arvamus kuuldu kohta. Nii siis, Maarika Priske. Mitmendat korda pean alustama sõnadega elav legend, sest see on ju tõsi. Kantsler, kes alustas seda tööd juba eelmisel aasta tuhandel, on elanud üle sellised vapustavad majandusministrid nagu Pärnoja, Hololei, Adonen, Ansip, Savisaard ja lõppude lõpuks ka majandusminister Juhan Partsi. Praegu on tal üks teine minister, mitte ole majandusminister. Kaks ministrit. No, Marika Priske on näinud, kuidas Harju tänaval jagavad laevu, maid ja kabinette Sulling ja Palo. Ja Gonsiori tänaval kütt ja kruuse, millest me räägime. Seda on ühe inimese jaoks päris palju. Kui paljude jaoks meist on reformitud riik ilus unistus, siis Marika jaoks peaks olema igapäevane, raske ja reaalne töö. Palun. Aitäh. Peaminister, et head reformistid, et osas siin poolteist tundi kõik eelkõneleid kuulates, olen ma enam vähem ära unustanud, mida ma üldse rääkida kavatsesin ja on palju uusi mõtteid tekinud, et ja peab
peab tunnistama, et seda kõike kuulates hakkasin ennast tundma nagu kuidagi selle 29950 inimese esindajana, kes teostavad siis sellist nii-öelda ametnikkonna võimu. Et see ei ole seda 78 000, vaid süti alla 30 000 selle hulgas on ka politseinikud, päästetöötajad ja kohalike omavalitsuse töötajad, ametnikud, et üsna väike kilkond. Ja kuna ma olen üsna kindel, et need, kes internetis tänast reformi arutelu jälgivad, on suuresti riigiametnikud, sest neile läheb see kõige rohkem korda, siis alustuseks ma tegelikult tahaksin väga tunnustada neid inimesi ja kolleege, kellega ma olen 14 aastat koostöötanud. Härra Samosti kuulates ei tunne, et ma olen muld vana, aga nii hull see ikkagi ei ole. Et tegemist on nagu fantastiliselt tublide ja väga mõistlike inimestega. Ja me oleme üles ehitanud toimiva ja suurepärase riigi, mida isegi herra Obama ega me ise ei kiida, aga kui Ameerika president ütleb, et meil on kena riik, et siis siin kohal mõtleks, et pisuke naupaiste võiks langeda ka nende inimeste õlule, et alati nende reformi ja kõige muutuste jutuga, et suudetakse neid serveerida nii, et keegi hakkab ennast väga halvasti tundma. Et samas ma võin nagu sügavalt kinnitada, et mu kolleegid tunnevad iga päev muret süveneva bürokraatia aeglase otsustusmehanismi, eks ju, sisu asendumise üle nii-öelda dokumentide põhise menetlusega ja oleksid väga valmis ja sooviksid seda muuta. Mida ma kardan, et kõik head ideed, eks ju, taanduvad, kui poliitikud neid enne, sügav lugupinna veel jumalene küll, et enne valimisi lauale tõstavad, siis taanduvad nad lõpuks mõnevõrra lihtsateks loosungiteks ja sellisteks pealiskaudseteks tegevusteks, sest need on jõukohasemad. Et üsna lihtne on, noh, ma ei tea, minu meest on üsna lihtne vähendada Riigikogu koosseisu 101 liikmelt, et või tõmmata, panna kuskile paar ministrit juurde, seda on tehtud, tõmmata koosseisu kokku, aga tegelikult üritada tungida nagu sügavuti nendesse protsessidesse, mis täna meil tekitavad seda bürokraatiat ja halba tunnet, et riik ei toimi, eks ju, kiusab oma inimesi, et kus see tuleb. Et lugesin ka teie manifestist, et inimesed tahavad riigilt rohkem, eks ju. Et see on täiesti põhjendatud, et me tahame rohkem turvatunnet, me tahame paremini elada, aga kuskilt jookseb see ka mõistlikuse piir, et kus on kodaniku enda vastatus, et mida tegelikult riik peaks tegema. Majandusministeeriumi kantslerina pean tunnistama, et tegelikult võitlesin ma väga palju sellega, et seadused oleksid võimalikult õhukesed. Kui me tahtsime seadustest välja võtta ettevõtete kohta kehtestatud regulatsioone, tegevuslube, litsentse, mingid koolitusnõudeid, pädevusnõudeid, siis mis te arvate, kes sellel vastu olid? Ikka ettevõtjad ise, eks ju, tugevad lobistid. Kui me vaatame kas või sotsiaalministeeriumis survet, et seadused oleks väga detailsed, et siis see tuleb ikkagi elust enesest, see tuleb väljaspoolt, et kui kuskil on mingi probleem, siis millegi pärast on tekinud mõte, et kui sa seadusse kirja paned, et ühe haige kohta peab olema näiteks tingimata üks oolde päeval ja, või kaks päeval ja üks öösel ja muud detailid ka, et siis nagu läheb elu Eestis paremaks, et selliseid asju muuta nendega tegeleda on väga keeruline. Väga keeruline on üritada kuidagi jälle oma igasugused menetlusi, ka kohtumenetlusi viia sisu peale. Täna on täiesti selged ja lihtsad lahendused. Kohtusime kolleegidega peaprokurori kandidaat tollel hetkel Lauri Perlinga, kes ütles, et tegelikult on kohutavalt masendav, kuidas näiteks kriminaalmenetluse protsessis, kui kuskilt kuriteo paigalt on ära võetud nuga verine sõrmejälgedega, aga kuskil protokollis on jäänud mingi lahter täitmata või mingi tunnus, mingi triibukene märkimata, siis auväärt advokaadid, eks ju, põhimõtteliselt vaidlustavad selle tõendi kasutamise ja tegelikult taandub menetlus selliste dokumentide täitmisele, ka lihtsad asjad. Kas või liiklustrahvid, eks ju, millega me politsei tegeleb põhimõtteliselt, ta vormistab suure osa sellest ajast, eks ju, protokolle mingil kombel, et kui kellegel ei meeldi riigipool tehtud otsus, siis põhimõtteliselt läheb ta, siis arva vajaldakse sisuga. Arva on sellised sisulisi pointe, teda me loeme tavast neid emotsionaalseid kokkuvõtteid lehes, kuidas riik on liiga teinud. Et tegelikult leitakse endale üsna pädevad juristid, advokaadid ja vajaldakse protseduurisi reeglid, et sa ei olnud dokumenteerinud kõik etappe, kõik asjad ei olnud kirjeldatud, eks ju, kõik etteided ei olnud põhjendatud, et sealt tekib ikka üksjagu bürokraatid juurde. Ja see tuleb ka teispoolt, eks ju, see
ametnikud ei taha võtta liigset vastutusse, kõik on, kõik, mis on nagu sõnaselgelt öeldud, mida ta tegema peab, seda ta peab tegema ja rohkem ta ei pea tegema, eks ju. Et kuidas me võiksime sisuselt jõuda selleni, et meie pisikene riik, eks, et julgeks ja teeks sisulisi asju, mitte ei pööraks niivõrd tähelepanu sellele vormilisel küljel ja see ei ole siukse väikse reformi tegu. Mis puutub siis nüüd arvu avalikus teenistus, üldse riigiteenistuses, siis vähenema peab ta nii, et no, 1000 inimest ei ole isegi nagu liiga ambitsioonikas eesmärk, kui me vaatame tööjõulise elanikkonna kahanemist aastani 20, siis isegi rahandusministeeriumi koostatud personaliprognoosid ja nii-öelda eesmärgid näevad seda, et pea igal aastal peaks vähenema avalikus teenistuses hõivatute arve 1000 inimese võrra, et seda lihtsalt tuleb teha. Et alati on mõistlik, et mingil hetkel anda kõigile kärpimisülesanne. Selleks, et leida ressursse uute asjade tegemiseks. Ja mul on väga hea meel, et nendest asjadest räägitakse. Aga ma väga loodan, neist räägitakse rohkem sisu kui vormi poole. Nii, aitäh sulle, Marika. Nii, nüüd on meil jäänud, kuna ettekanded olid põhjalikud, tund aega, me võime ise otsustada ja võtta aega juurde diskussiooniks. Ma pean ausalt tunnistama, et teil kõigil on õigus ja kui nüüd seda diskussiooni käivitada, siis ära Luik püüdis öelda seda, et tõenäoliselt jagades Aaviksoo ja Raidla seisukohti, et nii-öelda tänane demokraatlik või nii-öelda poliitiline loogika ei sunni mitte miskit valitud erakondi, kaasa arvatud ka, ma kujutasin, et sa pidasid ka IRL-i silmas, tegelikult nii-öelda riiki uuendame, arvestades seda, kuhu me tänaseks oleme oma arenguga jõudnud. See oli su väide ja selleks tuleb tekitada nii-öelda formaliseerida eliit, see inenest formaliseerimine võib-olla hea sõna, aga ma ja Marikal oli väga õigus, et kui me hakkame rääkima mingitest muutustest, kõige hullem, mida me muutuste puhul teha saame, et need, kes peaks olema meie liitlased, me kuidagi viime nad solvumisseisundisse, nagu tänapäeval kombeks on, siis ei juhtu mitte midagi. Suure tõenäosusega valija jaoks see teema ei ole esmane teema, me kõik teame, me kus valija eelistusi võtab, et see on väga raske nagu dilemma. Ja minu küsimus omalt poolt, ja siis ma kutsuksin kaasa saali seda diskussiooni juhtima, on ikkagi arutada, oletame, et meil on mingisugune konsensus, mida me peaksime minimaalselt tegema selleks, et kogu see riik siis tervikuna muutuks majandust ergutavaks ja efektiivsemaks. Siis mis on ikkagi see nii-öelda trigger lüliti, mis käivitab sellised muutused, mille tulemusena me kõike head kõrvale ei viska, bürokraati ja vahu, mis igalt poolt tuleb, suudame kõrvale ajada ja tõepoolest riigi aparaat tegeleb sisuga, mitte, ma ei tea, 70% ulatuses asendustegevusega. Mis on see trigger? Täpselt sellises olukorras, nagu me täna oleme. Et kes soovib selles osas, Ants pakkus ühe triggeri, aga see ei ole ju otsene trigger. Mis on see lüliti, mis käivitab need muudatused, isegi teades, et 20 aasta jooksul me ei ole suutnud nii-öelda terve mõistuslike omavalitsustruktuuri luua väiksele Eesti riigile. Nii, Jüri võtab, alustab, ole hea. See trigger või see käiviti on alati igasuguse reformi puhul ise endast peale hakkamine. Ma mitte juhuslikult ei pannud põhiteesiks, Riigikogu enda koosseisu vähendamisest. Koosseisu vähendamine on signaal, et poliitiline juhtkond Riigikogu näol on asja ettevõttu. Aga see trigger nõuab, Jüri, aga ma kohe, nüüd me läheme diskussiooni vooru, ma võtan nendele õiguse katkesta, aga see trigger nõuab ju 3/4 Riigikogu koosseisu enamust. Jah, loomulikult. Aga ja sellepärast ma räägin, et kui riigireformi kavaga välja tulla, ta peab olema totaalselt radikaalne sellepärast, et tekiks rahvamandaat. Et kui Juhan sinu... See tähendab, rahvamandaat peaks tekkima proportsionaalses valimissüsteemis ühele erakonnale 70 kohta. Ei ma küll liukest demokraatiat ei tea. Kui rahvamandaat on väga selgelt Riigikogu koosseisu vähendamiselt nii-öelda taga, siis on ka erakondade hulk, kes Riigikogus selle poolt hääletavad, oluliselt suurem kui ainult võiti erakond.
Tähendab, see peab olema selline asi, millele tegelikult oponendid ei saa öelda ei. Kui sa lähed foorumi saatesse Eesti rahva ette, Johan, peaministri kandidaadina. Jüri, 20 aastat, Jüri, 20 aastat on räägitud, et ja rahvale muide see väga meeldib, et presidenti ükskõik, mis tema pädevus meie riigis on, tuleb valida otse. Ja isegi ka meie muide oleme teinud katsed, sest me tõesti arvame, et võiski presidendi otse valida, sõltumata tema pädevusest. Just, see aga see ei ole võimalik teha, kuna tegelikult me kõik teame, kuidas on võimalik see küsimus nii-öelda saata külma rahuga ummik teele. Täpselt nii, ja see on hea näide, et kui sa ei hakka ise endast peale, vaid kellestki teisest, kelleks on vabariigi president, siis selle idee lihtsalt ei lenda, sa ei saa piisavat mandaati. Et see piisav mandaat tuleb saada ise enda reformile. Ja siis saab ka ülejäänud reformid ära teha. Nii, kas on teised, Marika, mis on see käiviti? Ole hea. Võib istuda ka. Hakkasin tõusma, aga et mina räägiks nagu lihtsalt taalisest juhtimisest, eks, et midagi elus ära teha peab olema eestvedaja ja juht, et kuna mind Riigikogu liikmete arvu vähendamine jätab sügavalt ükskõikseks ja see on rohkem nagu poliitilise loosungi teema, mis noh, ma mõõnan seda argumenti, et hea eeskuju, eks ju, on võibolla mõistlik, aga mis on siis selles keeruline kokkuleppida järgmisel valitsuskoalitsioonil, et meie riik peaks olema painlik, meil peaks olema vähem bürokraatiat, et me revideerime oma aparatuuri, et me anname kõigile võimaluse eks ju esitada häid ideid, mõtteid ja ettepanekud, mida paremini teha ja paralleelselt eks ju ka nii-öelda kärpeülesande, et selleks ressursse leida. Et minu meest on lihtsalt vaja tugevat eestvedavat peaministrite valitsust. Et väga lihtne. Jaak. No. Nagu kaks märkust, et esimene, ma arvan, et see on, ütleme, võib olla liiga radikaalne, aga no, kui see idee lendab, siis võiks seda püüda teha, et kui ikkagi juba eelseisva valimisperioodi vältel tulla välja seisukohaga, et meie paneme selle riigi reformi paketi rahvahääletusele. Öelda, et kui meie erakond saab võimule või erakonnad on võimalik juba poliitiliselt laiema põhjaliselt kokku leppida, siis meie peame riigireformi oluliseks ja riigireformi põhiseisukohad pannakse rahvahääletusse. Selles mõttes niisugune radikaalne käik, siis ei ole vaja mingit 3/4, kui saab panna 51. Teine mõte on selles, et Siim Kallas pakkus välja teise koja, noh, lordide kojaks sildistati ta kahetsusväärsel moel. Meil on olemas ühiskondlikel alustel tegutsev koostöökogu, mis tõsi, millel ei ole praegu head väljund. Aga see mõte, mille meie oleme siin välja käinud ja mis oli sõnastatud, et loome eri seaduse alusel parlamentaarse protsessi, siis see tegelikult tähendaks seda, et me töötaksime välja veel enne valimisi, seaduseelnõu, mis loob näiteks 4 aastaks teatud organi, millel on seadusandliku initsiatiivi õigus, tema saab parlamendile panna seaduseelnõusid laua peale ja moodustatakse, selle moodustamise aluset saab seadusesse kirja panna, ta võib olla ka niimoodi, no ütleme, seisuste või kodade põhine või ma ei tea, kuidas moodsal ajal seda kodaniku ühiskonda tuleks sõnastada, Pätsul oli ta seisuste põhine, aga võib olla ka kodaniku ühiskonna põhine, kellel on seadusandliku initsiatiivi õigus eri seaduse alusel moodustatud kogu. Nii, Ants. Minu meelest nimetati Pätsu ajal neid veel ka kutsekodadeks ja milles oli näiteks koostöö kogu voorus, ilma et tal selleks mandaati oleks olnud sellise väga hea näite puhul nagu haridusstrateegia läbi tõukamine. Oligi see, et täiesti Eesti väliselt rahastades, raha saadi Brüsselist, kõigepealt leiti konsensus haridusstrateegiaks koostöökogus, kus mille mandaadi see võlu ja elegantsus seisneb selles, et need kutsekojad või esindusorganisatsioonid, ametiühingud, arstid, üliõpilased ja nii edasi, nende elu ei käi samas valimistsüklis, mis käib poliitiline elu. Nemad valivad endale oma esindaja, oma enda nagu tsükli järgi. Ja sellepärast saigi võimalikuks, ma ei ole siia tulnud selleks, et IRL-i kiit, et see haridusstrateegia viidi parlamenti, viidi valitsusse ja suures osas ministrid Lukas, eriti minu kõrvalistve, kes meid teeb alati morniks, sellepärast, et tavaliselt minu enesekindlust tuleb sellesse, et kui mina olen ruumis, ma olen kõige pikem, aga mitte selles ruumis, kus on Jaak. Kulge, aga meil on Raivo aeg, ärge seda unustage ära, nii et... See viidi läbi ja see oli väga hea näide koostöökoja efektiivse kohta. Nii.
Nii palju sellest lülitist siis diskussioonis osalete poolt. Nüüd ma annaks võimaluse saalist esimese nii-öelda teema tõstatusena, millele peaks siis edasi mõtlema kogu selles komplektis. Nii, ära Reimsel. Mikrofon. Juhan küsis, et mis on trigger, mis on see päästik muutuste jaoks. Aga mina küsin seda, et mis teie meelest, ja kui me kõneleme sellest vajadusest, Marika tõi välja, et loosungid, vähem bürokraatiat, asja nii-öelda professionaalselt muutus esile kutsuda, ega need on ju kogu aeg olnud. Aga mingi asi selleks seisakuks peab olema ka üks trigger, mida me näeme, miks neid muutusi, kui ka riigireformist Jüri tsiteeris on üle 4 aasta sellest kõnelenud. Ja nüüd me hakkame täna poliitilise fookusse seda nihutama, et ühele erakonnale on see kohale jõudnud. Mis on see pidur täna, mille puhul me peame sõnastama, et Riigikogu valimistel, et kui me soovime saada mandaati muutusteks, peame ütlema ka, et mingi poliitiline kombinatsioon või poliitilise tähendusega muudatus peaks toimuma selleks, et neid muutusi oleks võimalik ära teha. Et praegu tundub, et kõik otse kui on loiult hea, et poliitikud on oma tahtelt initsiatiivilt head, teevad hästi turundust, nagu Hans ütles, aga samas ei käi asjadest enam üle, ametnikond on muutud liiga tugevaks. Ametnikond on ka hea. Soovib ka muutusi, aga nende meelest see poliitiline tellimus, nagu Jaak osundas, on ebaveenev, ebakonkreetne. Et olukord on selline, et rahul olematus olemasolevaga või selle seisakuga on tuntav, aga selleks muutuseks on vaja ühte päästikut, mida otsis Juhan ja nüüd mina otsin seda pidurit, et me seda mõtleks. Mis on see pidur, mis tuleks kõrvaldada? Jüri, pidur on väga lihtne. Pidur on mugavus. Poliitiline mugavus praegune, Eesti riik on siiamaal väga hästi toiminud ja mitte midagi pole Eesti riigi olnud seni nagu häda. Ja see on tegelikult sellise mugava äraolemise situatsiooni poliitilisele eliidile, et muudatusi tegelikult ei ole ka tarvis. Muudatuse tegemine on alati ebamugavam. Ehk teise sõnu, see mugavus soonist välja tulek ja see, et Irl praegu selle asjal nii-öelda laua peale tõstab, ma loodan, et see tegelikult nii-öelda lõhub ära poliitilise mugavus sooni, mis on tegelikult riigireformi põhiline takistus. Ja kui see nõnda juhtub, siis ütleme niimoodi, et lähema 10 aasta jooksul see riigireform ka teoks saab. 10 aasta jooksul? Jah, ma ei usu, et see kiiremini saab teoks. Oh my god. Nii, pidu, Marika. Ma võtaks selleks saaks pensile minna, loodan, et palju... Aga pensil... Ma ütlen vahe kommentaarina veel, et ärge unustage veel, kui me hakkasime praegu sellest triggerist või siis vastupidi pidurist peale, siis tavaliselt sellised asjad demokraatikus ühiskonnas juhtuvad siis, kui on mingisugune kriis. No me olime sügavas majanduskriisis, istusime ööseti koos krokodilikomissionid, valitsuskabinetid ja ega me isegi kriisi olukorras, kus riigil oli vaja kulusid kokku tõmmata, me oleme enesekriitilised siin, suutsime me teha miinimumi, aga me võtsime ainult ette seda, millel on kohene mõju kuludele. Me räägime praegu täna teatud muutustest, millest me mööname isegi omavalitsusreformi puhul, et kohene mõju nii-öelda kokkuhoiuks võib olla väga väike, vaata, et võib-olla ei olegi. Aga Marika kord. Tegelikult ma tahtsin peaaegu midagi sarnast rääkida kui Juhan, et selleks, et mingid muutusi suuri, eks, mida võiks peaaegu reformi nime anda läbi viia, et selleks on vaja julgust ja tahet, et ilus on rääkida teoreetiliselt, eks, toimub bürokraatia kokku, aga kohe, kui me tullakse välja mingi eelnõu reaalse muudatus ettepaneku kulude ja jaotusega, et mida ametnik on, vaid eks ju kõik, kes seda puudutab laiemalt, et on suur hulk gruppe, kes on sellele vastu. Ja vaja on tahet ja otsustusvõimet see asi ära teha. Et kahjuks on ju tänapäeva praktika, et kui näiteks ametkondas tulevad eri arvamused valitsuse lauale, siis nad jäävadki sinna kuskile vinduma, et otsuseid lihtsalt ei tule. Et põhimõtteliselt üks kõik, mida teha, sa peaks suutma kõigiga kokku leppida, aga kui teha reforme või suuri muutusi, siis ei ole võimalik kõigiga kokku leppida. Et tuleb seada prioriteedid, tuleb võtta kokku julgus ja tuleb need otsused ära teha. Ma kõigepealt ütleksin, et kõige suurem risk on poliitiline risk ja selle poliitilise riski, mina vähemasti näen seda kõige suuremat poliitilist riski selles, et ütleme, teised erakonnad tajuvad nagu seda riigireformi mitte Eesti riigi asjana, vaid ütleme, et see on IRL-i asi ja seetõttu selleks, et IRL ei saaks seda, mida ta tahab, siis pigem lükata seda edasi kõrvale või tagasi, et tegelikult selle õnnestumise üheks eelduseks on see, et see tuleb muuta
ühe erakonna asjast nii palju kui võimalik ikkagi rahvuslikuks probleemiks, et seda ei saa lahendamata jätta, et keegi ei saa lahendamata jätta. Ja teine asi, seda on minu meelest ka ilma põhiseaduse muutmiseta võimalik teha, et peaministrile anda siiski institutsiooni roll ja panna temale tegelikult ka nende suurte ühiskondlike väljakutsete eest vastutus. Personaalselt, kuna tema peab vastutama tervikliku valitsuse poliitika eest, mitte lihtsalt valitsuskoalitsioonina ei vastuta, vaid peaministri isiklikult. Ja tema käest saab nii-öelda juriidilises mõttes, aga veelki enam poliitilises mõttes küsida, miks on see tegemata? Sina vastutad. Ansip vastutab selle eest või vastutas selle eest, et haldusterritoriaalne reform on tegemata. Tee paremini kui Kiisler, kui sa oskad, aga midagi sa pead tegema. Nii, Ants. Üldiselt nõus olles ma tahaks tegelikult ikkagi täpsustada, et Jaak Aaviksoo ütles õigesti, ma ei arva, et siin saalis on keegi, kes teistmoodi arvaks, et kui sellel ideel on peal ühe või teise partei kleeps, siis ideel ei ole perspektiivi läbi minna. Aga ei aita siin ka Ansipile või kellelegi valitsuses selle võimu andmine. Asi on selles, et otsuse juures, strateegiate väljatöötamise juures peavad olema inimesed, kes ei taha selle hetkel saada tagasi valitud. See tõttu ei tööta ka koalitsioon, ei tööta koalitsioonileppe, mis ju samuti ei ole mitte mingi põhiseaduslik institutsioon, mis asi on koalitsioonileppe põhiseaduse kontekstis. Nii et ta võiks olla mingi asi, kus lepivad kokku muuhulgas ka inimesed, kes ei keerle selles valimistsüklis. Teistmoodi see ei lähe läbi. Ollakse üksisel kõris kinni, ei saada sealt edasi. Ainult üks lause veel, lugupeetud juhataja. Meil on äris ka loomulikult üksisel kõris kinni olek. Vaadake meie ja Eesti Meedia Postimehe Grupp, millised kraakled, millised jubedad oponid võib öelda. Aga kui lahedalt, kui ülisulnit me töötame koos oma jaotusfirmas Express Post, kuna see on meil kõigile vajalik. Aga poliitikutel peab olema keegi metatasemel, kes veel otsustuse sekkub. Ja institutsioone juurde ei ole tarvis. Presidendi juures on see olemas, aga see president, kes selle käivitab, peab olema selline president, kes on isiklikult huvitatud Eesti asjadest siin Eestis. Miks, kas sa näed sellist presidenti tulemas? Õnnistegi annab. Nii, võtame järgmine. Juhan, kas ma tohin ühe repliigi? Jaa, muidugi, Jüri. Sa üllatusid selle 10 aasta peale. Ärme unustame seda, et minu riigireform oli 2-etapiline. Esimene etapp on see, mis on võimalik kiiresti ära teha. Teine etapp, see põhiseaduse ekspertiis ja revision, see võtab aega ja siin ma arvan tõesti, et teiste etappi enne 10 aastat valmis ei saa. Nii, siia. Aga Sinima. Siinma. Siin, vabandust. Ülo Siinma. Kuna ma saan aru, et siin on ikkagi ka 2 eksperti, kes ei ole päris veel IRL-ist ja kuna me hakkame lähenema ilmselt sellisele formaadile, mis ei ole kohan, aga kuna praegu on veel üleminek, et tavaline formaat on nii, et sa pead esitama küsimusi ja ma küsiks kohe ära teile, siis ma natuke räägin, siis te saate küsimuse vastata. Aga küsige lühke. Küsimus on lihtne. Mis teie arvates võiks olla see tava, mis paneb meie ühiskonna toimima nii, nagu me tegelikult südamest või hinges soovime? See tava, ma natuke kommenteerin seda. Et me oleme jõudnud praegu hoopis teise situatsiooni, kus oleks natuke vaja teistmoodi mõelda. Ma olen väga nõus Jüri, kes ütleb, et sa pead alustama ise endast. Ise endast algad muutust, ka Andor Ulmer räägib seda, et muuda ennast ja maailma muutub. Ja meil oli äsja selline vahva ettevõtmine Teaduste Akadeemias, kus siis Lekstali advokaadibürood püüdsid rääkida, mis võiks olla ise majandamine. Ja seal tuli meie ühismajanduse mees Leetsar välja sellise hea mõttega, et, või hea nüüdse näite tõi, et teate, et kui Eesti sai ise seisvaks, me hakkasime looma oma riiki, siis kehtis riigis selline tava, et mehed tegid tööd ja naised olid rasedad. See oli tava sellel ajal. Ja siis, kui mina lõpetasin Tehnika Ülikooli 79. aastal, siis meil kehtis selline tava, et 22 vana tüdruku taks, 26 lootus uus. Ja mina selge, mis teie küsimus on? Küsimus ongi selle, et ma küsin alguses küsimus ära, ma tõin näite. Et teie arust, missugune tava võiks toimuda Eesti ühiskond? Ma toon veel ühe näite, et teile oleks kerge mõelda. Meil on tava, et presidendiks ei valita inimest, kes ei ole vähemalt 40 aastat vana, et tal oleks mingi kogemus juba olemas. Et mul on tavast eraldi kirjutus olemas ja kui te tahate natuke veel arutada uusi ideid, siis mul ideedeks on ka valmis, aga ma pärast räägiks, et ma rohkem tahan praegu aega võtta. Aga küsimus oleks huvitav, et missugune võiks olla tava meie kodanike hulgas, et meie järjepidevus jätkus ja ühiskond toimiks normaalselt. Aitäh. Nii, kes soovib vastata sellele keerulisele küsimusele? Kui toimib, ma proovin. Tavaga, Arra Siimann, selline asja, et tava ei kehtestata, tava kujuneb.
40-aastane vanuse tsensus presidendil ei ole tava, vaid põhiseaduse säte. Nii et nii palju siis tavadest. Ja tavadega ja ka regulatsioonidega rasestumist ka esile ei kutsu. Täitsa kindlalt mitte. Nüüd see tava, mis tegelikult oleks nagu Eesti riigil ja rahval vaja järgmiste aastate jooksul saavutada, on see, et iga kodanik peab riigi pidamist ja riigi arendamist oma asjaks. Ja kui see tava tekib, siis uskugem, need riigireformi probleemid minetavad oma tähtsusest, nad lihtsalt realiseeruvad. Võib-olla ma pisut täiendaksin täpselt selles samas mõttelaamas, et tõepoolest, eks ju, riigireform ei ole mitte poliitikute ja ametnike asi ajada, vaid see peaks eeldama, et kõik ühiskonna liikmed tunnevad teatud vastutust mõelda oma peaga, mitte nõuda täiendavaid regulatsioone, mitte tahta, et neil on kõik täpselt ette kirjutatud, mitte üritada vaielda kõiki küsimusi läbi kohtu ja seadustele tuginedes, vaid olla painlikud ja lähtuda asja sisust, et see võiks olla nagu tava, et seadused peaks olema ainult sellisel juhul, kui nad tõesti mõõda pääsmatult on vaja mingit reeglid paika panna. Nii, järgmine siit, sealt poolt. Kõik. Margus Reemets, mul ei ole sellised asju, millele peaks vastama. Ma tahtsin öelda paar repliiki. Et kui ühendada nüüd kõige realistlikumalt Riigikogu saadikute arvu elanikkonnaga, siis võib-olla oleks inimestele, kelle hulgas on levinud selline arvamus, et Riigikogus istub liiga palju inimesi, see on kohutavalt suur kulu rahvale ja nii edasi, mis tõenäoliselt ei ole kuigi täpne. Kuna räägitakse väga sageli, et Eesti elanike arv on vähenemas 20% võrra, võib-olla sellest lähtudest oleks väga hea valimiste ajal ja mujal rääkida, et võtame siis 101-lt 81-le. See on proportsionaalselt õige ja võib-olla sellisel kujul, võib-olla see on natukene populistlik, aga võiks nagu võtta neid pingeid maha rahvahulgast. Teine asi, ma kujutan ette, et Uluotsa põhiseadus, mis viis Eesti Vabariigis sisse kahekojalise riigikogu, see võiks taastuda. Aitäh. Nii, sinnapoole Georg Männik. Ma hea meelega ütleksin paar sõna selle liikuma paneva jõu kohta, et liikuma panevaks jõuks on ikkagi kriitilise massi olemasolu ja see on siis valijate hulgas. Ja ma arvan selles mõttes, et need kaks etappi, mis Raidla rääkis, see on okei, kui tegelikult on olemas üks etapp veel ees. No 0, see on rahva ettevalmistamine ja kui 4 aasta jooksul IRL võtaks selle teema ette, et me räägime asjadest nii nagu nad on ka numbrites, mis tähendab see tõhusus riigireformis. Ja mida rohkem on valijad valmis, mida suuremaks ja kriitiline mass tekib, seda rohkem on šans üldse seda teemat välja viia. Ja see võiks olla alles järgmise valimise teema. Kuid IRL võiks nüüd väga selgelt välja kuulutada selle, et see on inimeste, ma ei taha öelda, kasutada sõna koolitamine ja kasvatamine. See on natukse nagu mitte päris kenad sõnad, aga ütleme, et võtta südama asjaks, et meie ülesanne on riiki muuta efektiivsemaks ja samal ajal rääkida inimestele, mida see tähendab. Ja lisaks siin juurde 2 argumenti. Põhiliselt ma töötan väljaspool Eestit. Võib-olla kaugelt vaadates on nagu lähem näha. Ja üldiselt on niimoodi, miks võib-olla paljud inimesed ja valijad ei pruugi nende teemadega kaasa tulla, on see, et väga sageli retoorika on meil äärmiselt enesekiitev. Ma olen töötanud võib-olla mitmekümnes riigis nii tugevat enesekiitvat tooni, et meil on kõik väga hästi. Ma ei oskagi kõrvale tuua. Ja vaadake, kui inimesed seda teavad, meil on kõik õnnestunud, meil on 25 aastat edukad olnud. See on kõik õige. Aga räägime ka, aga... Vaata õhtuti Vene uudiseid. Seda ei tee mist keegi. Et meil ikka arenemisruumi on sinna poole. Ja teine teema on see, et või teine põhjendus, miks see on selline võib-olla rumal ja võib-olla see on natuks isikliku laad, aga järgmine aasta saab umbes 30 aastat, kui ma olen kritseltanud sotsiaalvaldkonna globaalseid strateegiaid Eestile ja teistele riikidele ja teate, mis on juhtunud viimastel aastatel. Iga aastal ikka rohkem. On keerulisem leida partnerid,
kellega ka selles töögrupis rääkida lõpuni need teemad läbi. Ka isegi töögrupis ei saa seda kriitilist massi kokku. Ma ei tea, kuidas, kas ei taheta osaleda või nad kaovad kuidagi ära. Ehk need mõlemad näited ütlevad seda, et esimene asi, kriitiline mass valijate hulgas, sest see on niivõrd oluline, niivõrd tähtis teema, et ilma ei saa. Ja veel üks väikene kommentaar. Ma väga vabandan siin õiendamise pärasteks. Härra Raidla ütles väga positiivselt, ütleme niimoodi selles, et propageeris mõttes, et meil juba täna on umbes 20% ütleme, avaliku sektorit rohkem kui mujal. Tegelikult meie potentsiaal on palju suurem, sest mitte kuskil teistes riikides ei ole niivõrd hästi see infotehnoloogia rakendus, ehk interneti teel operatsioonide tehingude tegemine kui Eestis. Me võime julgelt öelda, et meie ressurss tegelikult, mida me, noh, ma ei taha öelda koondada või vähendada, aga seda, et olemas olega efektiivselt töötada, on oluliselt kõrgem kui teistel riikidel. Nii et see on ka üks juba positiivne meie šans. Nii, kas keegi soovib kommenteerida? Jaak. Ma võibolla siiski nii palju ikkagi püüaksin veel rõhutada, Taad sa midagi mingit teemata? See, mida kirjutab riigikontroll, et meil on kuhjuvad lahendamata probleemid. Et ma arvan, et meil oleks on äärmiselt oluline saada aru, et see ei ole selle pärast, et konkreetne valitsus, konkreetne peaminister või konkreetsed isikud kuidagi on arrogantsed või ei soovi seda teha. Me oleme konstrueerinud niisuguse riikliku korralduse, kus niisuguste küsimuste lahendamine ongi keeruline ja raske, sest ministeeriumid konkureerivad oma vahel. Ja see on midagi, kui me selle, nagu ütleme, selle probleemi ütleme, kõigepealt ära identifitseerime, muudame ta aru saadavaks. Siis on teda võimalik lahendama hakata. Seni kaua, kuni me otsime lahendust selle nii-öelda nende silotornide skeemis, ei muutu mitte midagi. Neid küsimusi lihtsalt ei ole võimalik lahendada. Me ju teame neid küsimusi, mis on lahenduseta ja minu mõelest ei ole võimalik mitte midagi muuta. Selles mõttes on ikkagi struktuurne reform on häda vaja. Võibolla on selleks põhjuseks või selleks nimetuseks demokraatia. Et Eesti on tõepoolest väga demokraatlik riik, et kõigil on õigus oponeerida, võidelda oma huvide eest, olla vastu ja mingil hetkel tuleb lihtsalt teha valusaid otsuseid. Et ma arvan, et kõik kuni sinna maani, kui on vaja teha valus otsus, toimib päris hästi. Mm-hmm. Et aga see otsus tuleks ära teha ja ma julges väita, et see nüüd ikka valitsusest ja peaministrist sõltub küll. Nii, mina tahaks vastata eelmisele küsimusele, ära Siinma küsimusele, et mina tunnen suurt vaimustust selle hea tava, ehk siis dünaamika üle, mis meil toimub. Me läheme vaikselt ja kogu rahvuskehand läheb vaikselt, aga kindlalt üle idamaneeridest läänemaneeridele. Meie liikluspolitsei ei võta altkäemaksu. Me saame anda ennast autentida digitaalselt, aga USA kodanik ei saa. Ja veel üks asi, mis mulle meenus, kui ma rääkisin ühe parteijuhiga, ütles, et, no, et kas see jama ükskord lõpeb, et peale seda, kui minister käib kuskil asjaajamist, tuleb parteikassiir ja hakkab ikkagi koguma pappi ja siis ta karjus mulle vastu, et Danskas siis ajakirjanduse ei võeta cashi. Ma mõtlesin hetkelt ja läksin ülimalt rõõmsaks enesega rahuloeks. Ma võisin öelda, Eesti ajakirjandus erinevalt kohtades meis lõunes idas ei võta pappi. Seda võib ilmselt tunnistada eluaeg minu konkurendina töötanud Anvar Samost. Ei võeta pappi, me oleks väga solvunud ja vihased, kui selline asja juhtuks. Ja see juhtub idast läände minek kogu aeg, see on väga hea tava, härra Siinma, vastuseks teie küsimusele. Nii. Et põhimõtteliselt meil on demokraatlikud protsessid, aga me peaks oma otsustusvõimeteks ju suurendama, et see, et tulevad erinevad huvid, eks ju, kas või me, et ega siis üks riigireformi aspekt on näiteks meie õpetajad, eks ju, meie koolireform, et muutused, mis on vaja teha, et need on laiapõhjalised, et kõigil on seal oma väga erinevad tunded, et mingil hetkel tuleb lihtsalt julgeda need otsused ära teha. Ära Vaher saalist, esimesse ritta. Ja suur tänu nende suurepärast ettekannete eest. Riigireform on väga laetud sõna ja seda me oleme täna kindlasti siin kuulnud. Ja teiselt poolt on ta tõenäoliselt paljudele ka tavalistele inimestele võib ta olla ka ehmatav, väga suur ja võibolla ka sügav. Ma küsiksin praktiliselt teie käest, kui me vaatame seda järgmist 4 aastat,
millised võiksid olla need võib-olla esimesed sammud, mille puhul me võiksime öelda, et riigireform on vähemalt käivitunud sellisena, nagu teie oma vaimu silmas seda näete. Ta ei ole jõudnud võib-olla lõpuni, Jüri ütles, et võtab aega 10 aastat, võib-olla võtab isegi kauem, aga millised võiksid olla need võib-olla kas esimesed või siis olulisemad sammud, mille puhul me tõesti võime öelda, nüüd on asi läinud käima. Jüri. Vastus väga lihtne, sellepärast, et Jaak Aaviksoo vastas selle küsimuse juba ära. Nimelt, see sama riigireformi pakett tuleb kokku panna ja kokku panna detailselt, dokumentaalselt, koos seletuskirjadega ja siis leida nii-öelda protseduurilised instrumendid, kuidas seda realiseerida. Ma jätkuvalt mitmedat korda kutsun üles, et see pakett peaks alustama ise endast, ilma Riigikogu koosseisu vähendamiseta, minu sügavat arusaamist pidi, ei ole mõtet seda paketti kokku panna sel lihtsalt põhjusel, et referendumil selline pakett lihtsalt toetust ei leia. Nii, väga selge. Kas keegi soovib anda mingid muud seisukohta, et mis on see miinimum, mis tekitab eri kaalu, et me suudame oma siukest... Mina läheksin detaili, et ma olen tõesti uhke Eesti saavutustusele sellele, et me oleme demokraatlik riik, aga minu jaoks on midagi puudu. Ja tegelikult on puudu selles juhtimiskultuuris, mis puudutab meie sihtasutusi, äriühinguid, nõukogude politiseeritust, pädevuse sisse toomist, et see hakkaks sealt pihta ja tegelikult läheks edasi ka järgmistele tasanditele, et tõepoolest, et ametnikud saaks teha oma tööd ja poliitikud teeks oma otsused. Et kui muutused toimuvad selles suunas, siis ma võiks öelda, et minu jaoks on riigireform käivitunud. No võib-olla jah, et maksimum pakett ikkagi... mõneti pöördumatu oleks see, et kui oleks koos pakett, mis saaks rahvahääletusel toetuse, see võiks aasta jooksul sündida põhimõtteliselt, kui see poliitiline soov on järgmise parlamendi enamusel niisugune asi käivitada, siis on võimalik minna nii radikaalselt siis, kui siis see moodustuv koalitsioon on võimeline panna rahvahääletusele ja siis midagi juhtub. Aga on ka tegelikult väiksem variant ikkagi luua tähendab seaduse alusel, ütleme, luua seaduse alusel protsess parlamendi juures, võib ka valitsuse juures, mulle küll meeldiks rohkem parlamendi juures, kellel siis oleks võimalus seadusandlikuks initsiatiiviks, kelle väljund võetakse parlamendi menetlus. Nii, kuna meile meeldib täpsuse ajast kinni pidamine, siis on jäänud meil siin 9 küsimuseks aega ja siis me lähme oma nii-öelda järgmise osa juurde tänasest festivalist. Kes tahab esitada viimast küsimust seisukohta? Teist, meil on niisugune kodukord, et teist ei antavad. See on niisugune bürokraatlik reegel. Nii, mulle tundub, et ei ole. Pead ise. Ma ei hakka praegu küsimus esitama, et meie selle festivali mõte oli, et see teema kuidagi tõstatada, vaadata avaliku reaktsiooni, vaadata teiste poliitiliste erakondade reaktsiooni. Me väga loodame, et ajakirjandus pöörab sellele tähelepanu, sest nagu me näeme, see teema ühtepidi võib olla ka väga igav, et ta inimest puudutab kaude, et see on see paratamatult sellele nii-öelda poliitika nagu keerukus, et kui inimest ta väga otseselt ei puuduta, siis on seda ka väga raske inimesele teha huvitavaks. Maailmas on nii palju huvitavaid asju. Ma tahan tänada kõigepealt Jüri Raidlat, kes võttis meie kutse vastu. Ma tahan tänada sind, ära Luik. Aitäh, Marika Prisket, et ta julges, pange tähele, tulla IRL-i üritusele, aga Marika Priske on kindlasti sõltumatu riigiametnik, loodetavasti selleks jääb, ja loomulikult Jaak Aaviksat, meie oma erakonna kõneisikut. Ma ei hakka tegema sisulist kokkuvõtet, meie soov oli algatada diskussioon, me väga ootame ühiskonna ja nende inimeste poolt, kes suudavad siin kaasa rääkida meie poolt ette pandu nii-öelda edasi arendamist lähikuudel. Aitäh teile ja nüüd meie järgmine osa on, et me läheme asja sisusse nüüd. See oli nagu sissejuhatus ja asja sisuks on, kutsutakse lavale professor, kõikide akadeemiate alaline liige, personaal pensioni välja teeninud ära Peeter Oja.
kes räägib nii-öelda kodaniku vaates sellele asjale. Mina lähen lavalt minema. Ole hea. Tänan. Tervist, Peeter. Tervist. Ei, palun. Väga huvitav sissejuhatus. Ma ei tea, mida te ootate siis. Ma kuulasin seda juttu, tegin mõned märkmed. Teemasid oli siin muidugi väga palju. Põhimõtteliselt on ju kõik korduvalt räägitud, mis puudutab nii riigireformi kui igasuguseid muutusi. Aga minu meelest on see on inimlik asi. Minu meelest see on põhimõtteliselt nagu meie olukord on, tegemist on nagu eutanaasiaga, et see inimene, kes seda just kui vajaks laseks kellegil teha, aga ei ole inimest, kes nupule vajutab, ehk siis välditakse vastutust. Jüri Raidla ütles siin, et tuleb alustada ise endast. Kõik väga õige, muidugi ise endast, ütleme siin peeti rohkem silmas Riigikogu. Minul on oluline see, et inimene alustaks ise endast otseses mõttes, mõtestades oma tegevust. Täitsa hämmastav tavakodanikuna Jaak Aaviksoo rääkis, kuidas ministeeriumid tõmbavad jämeda joone, siin on minu ala, siin ei ole. See ongi ise endast alustamine, see on suhtumise küsimus. Need on tuhandeid kordi räägitud teemad ja selles ongi minu mõelest asja kurb loolisus, et ei ole sellist inimest, ei ole sellist gruppi inimesi, kes vaatamata kõigele võtaks vastu selle riski ja teeks mingisuguse suurema sammu teades, et tagajärjed võivad olla suured. Ja kui Jaak Aaviksoo ütles, et kõige suurem risk on poliitiline risk, siis mina väidan, et kõige suurem risk on riski mitte kunagi võtta. Väga palju, jällegi noorte teema, et Jüri Raidla ütles siin, et noored tulevad tiksuma poliitikasse. Olles ise lõpetanud teatrikooli, siis on minu käes kui näitleja käes küsitud palju, et noh, kas sa rollist välja ka tuled. Mul ei ole kunagi sellist probleemi olnud. See on ainult ühe lingi üles tõstmine ja sulged uks. Mul on pigem rolli minekuga probleeme. See noorte massiline tulemine poliitikasse on kõigis meis endas kinni, eelkõige poliitikutes, sest meil on massiliselt on meid poliitikas. Me aina tuleme juurde, praktiliselt kõik eestlased ongi poliitilises parteis varsti. Ja miks ma rääksin sellest rolli sisseminekust ja rolli väljaminekust? See ongi põhjus see, et paljud minu mõelest veedavadki poliitikas aega nautides seda mängu ilu. Ehk siis me jõuame jällegi, me ei suudagi sinnamaani midagi teha. Meile tunduvadki naeruväärsed, idealiseeritud sellised väljendid, et riigimees, ta on südamega Eesti eest väljas, kui seal on ainult spiil. See ei ole ainult noorte teema, see on ka kaua juba poliitikas olnud. Marika Priske, kellest eemalt vaadates palju ma neid finesse tean, palju mida ministeriumis tehakse, on mul alati jätnud väga sümpaatse mulje, inimene teeb südamega. Need inimesed on väga palju, need on märkamatud inimesed, keda me ei näe. Siin öeldi ka sellist asja, et ja ei no, kokkuvõttes neid asju on niivõrd palju, neid on tõesti väga palju ja kui ma nüüd tavakodanikuna vaatan, kõrvalt kuulan, näen, siis ma tõesti sooviks, et on ju inimesi, kes on sel teemal mõeldud aala riigireform, mis aitab kokku hoida, mis aitab võibolla Eestil edasi minna. Me imestame kõrvalt vaadates, et kuidas kuskil süsteem toimib. Ja samas me tuleme
teeme enda kodus midagi ja teeme seda kuidagi nagu lohakalt või ei saa hakkama. Mul üks näide oli, alles oli üks telesalvestus, kus oli vaja kaasajal, on loomulik, arvutit, arvuti jooksis kinni. Oli üks inimene, kes seda süsteemi valdas, temal oli kama kaks ja ta jooksiski kinni. Ja kui ma lõpuks küsisin, et miks see on nii, siis meil ei ole asendajat. Poliitikas seda momenti ei ole. Samas need inimesed, kes seda saadet tegid, nad olid küll pahased, aga ütlesid, okei. Ja siis ma ütlesin neile, aga kui te lähete näiteks Soome, lähete Rootsi ja vaatate, kuidas tehakse, lähete arvuti meie juurde, küsid, et kuule, kas arvuti on kõik küll korras, jäta see minu oleks. Ja ütled, et näete, see on tase. Ei, see ei ole tase, see on tavaline, normaalne asi. Ja täpselt on ka see kogu meid ümbritsev elu, on ju põhimõtteliselt samamoodi, et on inimesi, kes on poliitikas, kes teevad asja südamega, kes tahavad midagi muuta. Ja mina enda poolt, kui tavalise valijana kodanikuna sooviks küll, et sellised asjad, mis hetkel võib olla tõesti, ei too kasu, jätab sellise ähmase mulje, nagu Juhan ütles, et on, inimesel on muudki teha, teda otseselt see ei puuduta. Jaa, Euroopa Liit ei puudutanud inimes ka otseselt. Nii kaua, kui hakkasid põllumehed totaalselt pappi saama, siis puudutas. Ehk siis ei ole mõtet minu mõelest oodata mingite asjadega, kui vaja, ega kirurgi kahtle, kui on ikka pandud diagnoos, on vaja sekkuda, siis sekkutakse. Ja minu üleskutse kuidas seda ees, aga on see, et viia mingi asi lõpuni, kas või kõige kiuste. Olgu see lõpp selline idealistlik. Ma tänan. Loosimine. See sõidab nüüd Brüsselisse. See on ka kirjutanud. Loen ise. Leonhard Koort. Ja loen ka selle. Jah, haldusreform tuleks läbi viia ja siis milline idee on sinu arvates ohtlik? Tuleks läheneda veelgi radikaalsemalt, panna küsimuse alla tarbimisele ja rahvale rahale, mis on siis põhinev, põhinev maailma korraldus, mis tegelikult toidab välja kujunenud poliitilist korraldust. No jah, nii. Siin on idee ju järgmiseks festivaliks täiesti olema. Kõigile ja kena nädala.